Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni ad ikumpliki ciṭuḥ live-agi. Ass-agi win i yebɣan ad d-yali, ad d-yali. Mi d acu, win ara d-yalin, ad d-ihder, wa ad iǧǧ amkan i win ara d-yalin. Tella yiwet n lḥaǧa i yellan très importante, c'est que ad wen-d-fkeɣ tlata les questions. Nekkini ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Ad d-iniɣ amkan n tmeṭṭut deg tkuzint. Win i yebɣan ad idibati, yali-d. La deuxième question. Tameṭṭut ur ilaq ara ad tdumandi les droits-ines. La troisième, la journée de la femme, ilaq yiwen ad s-icanji isem, parce que ur ilaq ara ad s-isemmi yiwen la journée de la femme. Ilaq lxalat ilaq ad meyyzent ciṭuḥ f annect-agi, parce que en 1910, ur d-ḥkuɣ l'histoire, l'origine, la journée de la femme, ini-k Europe, en 1910, Internationale socialiste réunie à Copenhague, au Danemark, décide d'instaurer une journée des femmes pour rendre hommage au mouvement en faveur des droits des femmes et pour favoriser l'obtention des suffrages universels pour les femmes. Ce qui veut dire, en 1910, teḍra-d une arnaque gar yergazen i yellan plus intelligents que les femmes. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer, neɣ ad kent-id-sfehmeɣ acuɣer. Argaz, il a toujours été plus intelligent que la femme. Akken tebɣu teḥrec tmeṭṭut, depuis 1910, iḥcu-yas-tt wergaz. Donc, ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Acuɣer ad s-nɛiwed isem i la journée de la femme. Déjà, la première incompréhension i yellan, yeɛni lḥaǧa ur yefhim ara, ur nefhim ara nekkni neɣ ur tefhim ara tmeṭṭut, surtout, puisque le 8 mars. Ad d-iḥḍer le 8 mars, ad tafeḍ lxalat merra xeddment les manifestations, ttruḥunt tteffɣent ar les restaurants, ttrajunt bac ad s-t-id-ifk wergaz-nsent, si yezɣar s-t-id-ifk wergaz-nsent les fleurs, neɣ ad s-t-id-ixdem. Mais c'est une arnaque. Deg useggas, llan 365 jours. 365 deg wussan. Fkan-as-d i tmeṭṭut, en 1910, la journée de la femme, tesseqneɛ s yiwen wass. C'est une arnaque. Et donc, comment se fait-il que cḥal lxalat i yeɣran, cḥal lxalat i ikecmen le ministère, cḥal lxalat i yetɛemmqen, ur faqent ara belli la journée de la femme, c'est tous les jours. Mačči yiwen wass kan. Mačči d le 8 mars kan i d la journée de la femme. La journée de la femme, c'est tous les jours. Mkul ass, 365 jours ara yilin tmeṭṭut akked wergaz. Argaz yesɛa 364 jours, tameṭṭut tesɛa un jour. Après, terna ttwaliɣ lxalat ad ferḥent, ad ttaḍsent akk, teqqar la journée de ma femme, ḥna txedment des fêtes, ad ceṭṭḥent akk, tout. Annect-agi wen-d-neɛka, ad d-itbeɛ deffir tameṭṭut, ur ilaq ara ad teṭleb les droits-ines. Tfehmem-t neɣ ur tefhimem ara? Je suis pas d'accord. Ini-ak Yusef Awah Ṭariq, je suis pas d'accord. Ay, Yusef, tu n'es pas d'accord, ali-d ad tdibatiḍ. Voilà. Monte. Ali-d ad tdibatiḍ. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen. Partagit kan live-agi, partagit-tt, partagit-tt, parce que elle est très important, parce que tella l'erreur i yettwaxedmen depuis, malheureusement, depuis nezmer ad d-nini des siècles, neqqar, puisque 1910. Et donc, depuis des années, donc, ass-agi-nni, l'erreur-agi, ilaq ad tt-nrectifier, ad tt-nrectifier, a wladi. Anwa ɣ-d-yellan akka d amenzu? Yusef. Ad nsali Yusef. Yusef, aqcic lɛali. Atan argaz ad tt-id-ibdun, ad kent-id-ifundi. Azul a Muḥend a Mumu, azul fell-ak. Azul a Ṭariq. Azul a Yusef, amek telliḍ? Ça va, wallah, lḥemdullah, swal fell-ak. Ɛeslama-k. Ini-d tura, tu n'es pas d'accord. Ini-aɣ-d acuɣer tu n'es pas d'accord. Bah, là, je suis pas d'accord, a Yeḥya, a Ṭariq a gma zik. Parce que zik, ma d-tiniḍ, ma zik, oui, zik, ad d-nini, l'homme yesɛa 305, 305, même le 8 mars, yettekka wergaz. Ma tura Ṭariq, Allah, semḥ-iyi. Vas-y, vas-y, hḍer-d, hḍer-d. Wallah, ussan akk Ṛebbi d ayla-s. Est-ce que tzemreḍ ad développiḍ, Yusef? Ruḥ direct, droit au but. Droit au but, tura tilawin a Ṭariq, ɣert di tḥila. D'accord, vas-y. Ɣert di tḥila, di tmengac akka, ɣert ukli. Mačči am zik, di zik tella nniya. Tura ulac. Tura, mu tewwi ara ayen, mu tewwi ara akken qqaren, mu tewwi ara s winat s tiẓeṭ ayen tebɣa, mu tewwi ara s tiẓeṭ, ad tawi s tḥila. Ça veut dire teḥca-yak-tt. Teḥca-yak-tt. Wallah, teḥkuɣ yiwet. Tagi teḥkuɣ fell-i, mačči yeɛni d ayen ẓriɣ nekkini. Vas-y, Yusef. Tenṭeq tmeṭṭut, tenna-yas: "Ay argaz, bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer tmeɣra, d ayen tameɣra akka-agi, yebɛed lḥal. Mačči d lḥaǧa, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ ṣṣbeḥ, ad d-tuɣaleḍ." Ini-as: "Lɛar yebɛed lḥal bezzaf, qqim kan, asma tili tmeɣra, tagi d taxatemt kan, asma tili tmeɣra, ad tɛettbeḍ ɣef umayen, ɣef 3 yyam, maɛlic." Ad tekker-d azekka ṣṣbeḥ tcennef-as. Ihi ur tt-yewwi ara. Ihi ma teqqareḍ akka-agi-nni, lawan-agi sɛant ara ussan. Agad Ṛebbi. Ha? Wallah, ar ttawit ayen bɣa tili, ṣṣeḥ sɛa nniya. Tura, wallah, ma zemreɣ i d-iniɣ, wallah, sɛant les droits, sɛant kullec. Ha? Ad truḥ ɣer l'administration, ad tafeḍ nihenti, kullec. Ma teqqarem tettwaḥeqreḍ, anda akka tettwaḥeqreḍ? Agad Ṛebbi. Nekk bɣiɣ ad fehmeɣ anda tettwaḥeqreḍ. Ass-agi-nni, Yusef, ass-agi-nni, ruḥeɣ ar tlata les associations. Tlata les associations, nxeddem les débats-agi sur la journée de la femme. As-t-id-bariɣ, as-t-id-iniɣ akkagi, qqareɣ-asent la femme, la place de la femme, c'est dans la cuisine. Lukan teẓreḍ akken ttemmɣent fell-i. Non, tella yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa. Tella yiwet lḥaǧa, tura mec kan nehḍer nettemsefham. Ama neɣ akken llan irgazen ttwaḥqaren, illa tilawin ttwaḥqarent. Ama ẓriɣ ssneɣ yiwet lḥaǧa, a Ṭariq, ma tḥeqreḍ iman-ik, wacu ad k-iḥqer? Il y a des fois, ma tbeddleḍ ara f yiman-ik, wacu ad k-iḥqer? Yusef, des fois, ma tḥeqreḍ ara medden, ad k-ḥeqren. Ma tḥeqreḍ ara iman-ik, ad k-ḥeqren. Ça existe. Ih, ça existe. Ma tḥeqreḍ ara iman-ik, ad k-ḥeqren medden. I teqqareḍ, ma tḥeqreḍ iman-ik keččini, ad d-yas yiwen ad k-yefk lqedder. Atan tura truḥeḍ ad tiliḍ yiwen gentil ukud-s ad k-iḥqer. Akini wakini, waki d buhyuf kan, yezmir ad yessin iman-is, netta, ṭṭemmin ɣer tugaḍ Ṛebbi d leqder ki tettwarebba akka, akka, ama akini, waki d buhyuf yezmir iman-is. Donc tameṭṭut, ma ur teḥqar ara iman-is, ma tbedd ɣef yiman-is, ur tt-iḥeqqren, bḥal wa s-yemmen lqima. Mi teqqareḍ yat n zik, nekkini, yat n zik, yat n zik ad iffeɣ urgaz-is ar lxarǧ, ur d-ittuɣal ara ḥama d ayen, wacu ad t-iḥeqqren? Parce que zik-nni yella leqder. Yella leqder, yella kullec. Safi, ass-akina, amek akka zik yella leqder, tura ttwaḥqaret, ur fhimeɣ ara. Tameṭṭut mu tga leqder i yiman-is, ur tga ara yiwen ad d-yas, d acu ad d-yas yiwen wacu ad tt-iḥesben? Tura ak-d-iniɣ ḥaǧa. Aḥqar-agi yella, yella. Tfehmeḍ-iyi-d? Wagi tura yella. Mais c'est une minorité. C'est pour ça i k-d-nniɣ, ilaq ad s-ɛiwden isem, ur s-xeddmen ara. Ur s-xeddmen ara la journée de la femme, ilaq ad s-xedmen la journée de certaines femmes. Parce que nekkni di tmurt, nekkni di tmurt n Lezzayer, par exemple, neɣ même dagi di l'Europe, aḥeqq Rebbi ad k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, ar deg ass-agi, u yiwet tmeṭṭut ma tfaq-d waqila i l'arnaque-agi, l'arnaque-agi n urgaz. Anida isemma-yas la journée de la femme. Ifka-yas une journée, tesseqneɛ tewwi-t truḥ. D acu-agi i k-d-nniɣ, ccɣel nettat, s limite tameṭṭut tura, s limite à la journée-agi-nni. Et pourtant, tezmer ad taf iman-is ala lɛam. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Hata, nekk d acu-agi. Yerna-d ar ɣur-s, yerna-d ar ɣur-s, peut-être dagi di Fransa, mi ad nehḍer di tmurt, parce que di tmurt i n-iceɣben, tfehmeḍ neɣ xaṭi, d tamurt ad nmuqel kan deg uqbaren acu yellan, acu ulac. Ma tuɣaleḍ ɣer tmurt, illa tin-asen i lefhama-nni ur fehmen ara lɣaci, ddin weḥd-s, tamɛict weḥd-s. Normalement, ddin-agi, ma waliḍ, parce que tadyant n ddin terwi di tmurt. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Parce que ad twaliḍ tamuɣli fehmen lɣaci ɛla ḥsab n ddin, Rien à voir akk a Ṭariq, parce que tettwaliḍ tameṭṭut s tmuɣli-nni n ddin, ttwalun-tt di tmurt, tettwaḥqer. Neɣ ɣaleb. Ad d-nini kan tidet. Donc, tella yiwet n lḥaǧa, ilaq medden ad fehmen ddin-akini, ad fehmen, ma ayen ilhan ad t-id-tawi, merḥba, ayen n diri ur t-id-ttawin ara. Tameṭṭut daɣen, si lǧiha-is, ad tebda f yiman-is, ad tefk lqima i yiman-is, i wakken ad d-yas yiwen ad s-yefk lqima. Yusef, ad truḥ ad tenṭeqeḍ ar tmeṭṭut, ad s-tiniḍ xdem akka, ad k-tini xaṭi, nekk ur zmireɣ ara, nekkini d tameṭṭut. Xaṭi, il y a un cas, c'est, il y a des cas. Lxalat merra kif kif-itent ara. Llant lxalat sɛant lqima n yergazen. Llant lxalat xeddment ayen i xeddmen yergazen, llant lxalat xeddment ayen ur yezmir ad ixdem wergaz. Tfehmeḍ-iyi-d? Voilà. Mačči merra, mačči merra. Tura nekki, les questions-agi d-fkiɣ akka, Yusef, ce sont des questions pièges. Tfehmeḍ-iyi-d? Le débat-agi, nekki, le débat i bɣiɣ ad xedmeɣ ass-agi-nni f la journée de la femme, bɣiɣ ad yili différent merra f les débats neɣ f les lives i xeddmen merra wiyaḍ. Nekkini, le but-inu ma xedmeɣ un live sur la journée de la femme, ilaq ad d-nawi ajdid, mačči ad neqqim deg uqdim-nni. Ẓriɣ ara ma tecfiḍ zik, Leqbayel neɣ le 20 avril, ttawin-d des historiens, ttawin-d lɛibad akk, ttruḥun ḥekkun toujours f teqdimin. Ur ḥekkun ara f ujdid. Iḥeqq Rebbi, mi nuɣal neɛya. Dagi daɣen la journée de la femme daɣen-nni, remarqueɣ, nezha akk les lives i d-yettwaxedmen iḍelli, ass-agi, et cetera, heddren akk f la même chose. Les droits de la femme, les droits de la femme, les droits de la femme. Mais ɣelṭent, ɣelṭent mliḥ, mliḥ, parce que c'est pas les droits de la femme, c'est les droits de certaines femmes. Mačči merra. Deg ur girent ara annect-agi deg uqerray-nsen. Imi ara d-iniɣ nekkini, imi ara d-iniɣ belli la femme n'a pas à demander ses droits. Tameṭṭut ur ilaq ara ad tdemandi les droits-ines. C'est une question piège, a Yusef. Mi nekkini, puisque ssnumeɣ-ken les questions pièges, ssnumeɣ-awen la démagogie, et cetera, j'aimerais bien ula d kenwi weḥd-nwen ara yi-d-yafen d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Axaṭer imi d-nenna 365 jours i yellan deg l'année, argaz, en 1910, yefka-yas-d une journée i la femme, tesseqneɛ s la journée-nni. Ass-agi, llant lxalat i yellan deg le Sénat, llant lxalat i yellan deg les gouvernements, llant lxalat i yellan un peu partout dans le monde. Yiwet ma tfaq-d belli ad tchanji l'idée-agi, la journée de la femme. La journée de la femme, elle est devenue commerciale. C'est devenu, c'est comme sous forme d'un symbole, mais qui ne symbolise rien. Il ne symbolise absolument rien. Dagi, wawal-agi, ddiɣ-d akked-k à 100%, parce que dagi, c'est purement commercial. Ça, je suis vraiment d'accord. Et sur l'échelle mondiale, mačči d l'échelle awarnana d acu. Mais si, parce que kif yenna winna, kif yenna Ayt Mengellat, ma tebɣa ad tbeddel, yal yiwen ad ibeddel iman-is. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Voilà. Tameṭṭut yettwaḥeqren. Tameṭṭut yettwaḥeqren, certaines femmes akka fayda ad nehder akka kini. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Le problème, le premier problème qu'on devrait régler, déjà, tameṭṭut-nni yettwaḥeqren akken ur d-tufi ara un canal swayes ad tehder. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Wala, juste nniɣ-ak, Ɛednan Wardiya, neɣ acu-s. Voilà le discours des ennemis de la femme. La domination masculine enseignée dans les grandes universités, vous en pensez quoi? Bah, wid i yettruḥun ɣaren, sɛan yemma-tsen, sɛan yessetma-tsen. Nekki, personnellement, mecki ad ruḥeɣ ad ɣreɣ leḥwayeǧ am tigi-nni, je ne vais pas tenir compte deg wayen i d-qqaren, xaṭer ma d agella ɣriɣ la domination de l'homme sur la femme, ça n'engage que moi. Xaṭer ma yella ɣriɣ nekk i yewwḍeɣ-d axxam ḥeqreɣ yemma, ça veut dire ur sɛiɣ ara wal deg uqerruy. Ça veut dire ttrebga i trebba yemma, ça veut dire zéro. Ce qui veut dire, ayen i sɣarayen deg lkulij, tout pays, les pays par exemple oriental, anida llan inselmen, neɣ les conservateurs, bien sûr, qqaren-as toujours d argaz i, mais tameṭṭut, elle sait se démarquer quand même. Yak d-iniɣ Yusef, yak d-iniɣ ḥaǧa Yusef. Tura ur sen-txeddem ara suspense, parce que zgelli nesɛa waḥed 37 personnes i d-itebɛen, tura ɣer d 22. Dagi ur fhimen ara, dagi ur fhimen ara lɣaci, sɛiɣ un seul partage. Tfehmeḍ-iyi-d? Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ tura, la journée de la femme. La journée de la femme, ttraǧunt merra lxalat, melmi ara s-tiniḍ tameṭṭut meskint, tameṭṭut meskint. Tameṭṭut n'a pas à demander ses droits. ad truḥ ad d-tawi les droits-ines. Mačči d demande ara tdemandi. Ma tettdemandi-yas les droits-ines i urgaz, argaz ur s-d-ittak ara. Donc ad truḥ nettat ad d-tawi les droits-ines. Donc la femme n'a pas à demander, elle doit y aller le chercher. C'est par le combat. Tfehmeḍ-iyi-d? Tagi d tamenzut. Tagi d tamenzut. Tis snat, a Yusef, tis snat, tis snat. Ass-agi-nni, tameṭṭut ma tettwaḥqer, d tameṭṭut i tt-iḥeqren. Ass-agi-nni, par exemple, di l'Europe, la violence conjugale, la violence conjugale, yiwen ma ihedder-d fell-as, heddren-d akk fell-as. Teẓriḍ acḥal les associations yellan deg Fransa? Plus de 10 000 associations deg Fransa kemmel des droits de la femme, les femmes battues plutôt, les femmes battues, 10 000 associations. Ya wladi, yiwen ma yufa-d la solution, amek tameṭṭut ur tettwawat ara? Wi ixedmen les associations i t-ixedmen d lxalat. Amek, comment se fait-il bi ur d-ufin ara des solutions, amek ara protéger tameṭṭut? Et pourtant, les féministes, deg mi ara tent-nẓer, tteffɣent-d la République, xeddment les manifestations. Amek, anwa ara idifundin tameṭṭut? Ad tt-idifandi urgaz, ad tt-idifandi ara. Donc, ass-agi tameṭṭut, elle n'a pas à demander ses droits, elle doit y aller chercher ses droits. Amek ara d-tawi les droits-ines? Mačči ad teffeɣ di Facebook, ad teqqar les droits de la femme, neɣ quelque chose comme ça. Ad truḥ sur le terrain, ad tesbin iman-is sur le terrain. Ça veut dire deg lxedma, ad tesbin iman-is, deg berra, ad tesbin iman-is. Atan tura ttruḥunt tturarent lbalu, ttruḥunt xeddment le sport, llant c'est des champions, c'est des champions, amek i s-qqaren, de France, des champions d'Algérie, et cetera. Akka ara d-tbin tmeṭṭut. Mačči tameṭṭut-nni ara d-ibedden akken deffir umikru, ad teqqar les droits de la femme, les droits de la femme. C'est pas comme ça. Irgazen, ruḥet ar l'histoire, anida irgazen, deg lgirra ttnaɣen f la liberté-nsen, f les droits-nsen. Le 8 mai 45, par exemple, ffɣen-d ar berra, acḥal n yergazen i yemmuten bac ad d-awin lḥeqq-nsen. Ass-agi-nni tameṭṭut, c'est complètement différent. Tameṭṭut tettraǧu toujours argaz melmi ara s-d-yefk le droit-ines. Donc, je suis désolé, la femme n'a pas à demander ses droits, elle doit y aller chercher ses droits. Axaṭer c'est depuis 1910. En 1910 i teḍra la première arnaque, anida nnan-as tameṭṭut tesɛa, tameṭṭut, ad s-d-nefk une journée de la femme, et malheureusement, testeqneɛ s la journée de la femme-nni s-d-fkan akkenni, sur 365 jours, fkan-as-d une journée, et ben ḥaca la journée-nni i ara tettraǧu melmi ad truḥ ad revendiquer les droits-ines. Hata le problème anda yella. Nenna-d tameṭṭut amkan-is di tkuzint. Qu'est-ce que ça veut dire, a Yusef, amkan-is di tkuzint? Sefhem-iyi-d d acu-t. En tout cas, tura, pour, je vais t'interpeller sur yiwet lḥaǧa. Parce que ma d-nehder akka f les droits de la femme, je suis d'accord, quand même, hein, ilaq ad t-id-tawi tout ça. Et particulièrement, gars qui yettḥewwisen akka kini, gars qui di Facebook et tout ça. Parce que tella yiwet lḥaǧa kini, les droits de la femme, les droits de la femme, a wayen yelhan. Parce que les droits-nni ɣer temqersa. Ak tini tameṭṭut ilaq ad teqqim ḥama d lweḥda n ṣṣbeḥ. Ama neɛṭi, avec la violence qu'il y a à l'extérieur, ur ẓriɣ ara tura keččini d argaz. Quand même, as-tefk le droit ad teqqim ar lweḥda n ṣṣbeḥ. Ur ẓriɣ ad teqqim. Yusef, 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 rju. Xaṭi, rju, rju, rju. Thedreḍ pour des cas particuliers. Xaṭi, les droits de la femme, thedreḍ en général. Je t'ai fait un exemple pour se mettre d'accord, wakken tugagi d isem-ḥasen-agi akk ad fehmen daɣen d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Le message ad t-id-awiɣ. Parce que je suis responsable de ce que je dis, je suis pas responsable de ce qu'ils comprennent les autres. Mais dagi, je voulais vraiment que le message-nni ad yaweḍ. C'est ce que je voulais te dire. Parce que ccɣel, ak-tini, tameṭṭut, à un moment que tesɛa le droit ad texdem timqersa yukli, fehmi neɣ xaṭi? C'est ça, pour elle, c'est ça le droit. Fehmi neɣ xaṭi? C'est ça pour elle, c'est ça le droit, c'est ça la liberté. C'est que la liberté, c'est pas ça. C'est la liberté de faire le lewqam. Ad truḥeḍ ad txedmeḍ ayen ad d-yawin, ayen argaz-nni-inem ad tɛawneḍ, ayen axxam-im ad tebnuḍ, fehmi neɣ xaṭi? Parce que axxam, i t-yebnu ya wergaz, ur t-tebnu ara tmeṭṭut. I t-yebnun d argaz d tmeṭṭut. Voilà. Ad d-nuɣal ar tigi-agi, à les violences-agi et tout ça. Fehmi neɣ xaṭi? Nekkni nesɛa-tt. Fehmi neɣ xaṭi? Nesɛa-tt di la famille-nneɣ. Ad d-ikker gma-k, ad iwet weltma-k, yemma-k ad teqqim ad tesmuqul-it kan akka, ccah deg-s. La tilawin i s-yeqqaren ccah, wet-itt. Neɣ as-tini yemma-s, ad tessiwel i mmi-s, as-tini ɛebbeq ɣef weltma-k. Au lieu as-tini barek weltma-k-nni, ḥader weltma-k-nni, rfed-itt weltma-k-nni, c'est l'éducation. Oui, Yusef, Yusef. Keččini thedreḍ sur des cas. Ilaq ad d-thedreḍ, ma ad d-tiniḍ la journée de la femme, hder-d sur des généralités. Par exemple, tagi d-tenniḍ akkagini, ma yella taqcict tewwi-tt-id, bien sûr, yemma-s ad s-tini wet-itt. C'est normal. Ma tewwi-tt-id. Skud yella baba-s. Aha. Normalement, mmi-s yeẓra ara ad tt-iwet. Izmer, parce que c'est juste un verbal. Akken ameryaf ad s-tini wet-itt, neɣ ameryaf ad s-tini ruḥ kan ndeh kan i weltma-k akkin, cbiṭ Rebbi abrid i k-id-wwi, yessufuɣ ara. C'est pour ça ad d-naf tura, parce que nekkni ad nehder ɣef le 8 mars. Le 8 mars-agi nɛedda-d, c'est purement commercial. Le 8 mars-agi ilaq ad yili pour certaines catégories de femmes i yettwaḥeqren, pour ad t-id-nesmekti, pour faire quelque chose pour eux, fehmeḍ neɣ xaṭi? Aha. Voilà. Donc, dans ce cas-là, ça fait, annect-agi d-wwiɣ akka, c'est des exemples kan akka, c'est des particularités kan akka, i wakken ad d-nesleḥq un message i unad. Donc, Twaliḍ a Yusef, ass-agi, nniɣ-ak-d, bac ad teẓreḍ l'impulsivité, par exemple, lɣaci, surtout lxalat. Nniɣ-ak-d ruḥeɣ ar des associations, ruḥeɣ même dans un centre social, la CAF, la CAF. La CAF zdat tettɛawan lxalat akked et tout. Ufiɣ-ten heddren f la journée de la femme. Malheureusement, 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 d ayen i sen-nniɣ, d ayen i sen-nniɣ. Refdeɣ afus-iw, ṭṭalen-iyi-d argaz, nnan-d acu i ixeddem urgaz dagi. Nniɣ-asen, je suis vraiment désolé, nniɣ-as la journée de la femme, ça ne veut pas dire les droits de la femme. Après, kkren-d merra, c'est quoi ça ? Tu n'as pas le droit d'être ici, et cetera. Par nniɣ-asen, ce que vous venez de faire, nniɣ-as, ça s'appelle de l'impulsivité. Nniɣ-as, si vous voulez vraiment des droits, nniɣ-as, les droits de la femme, neɣ de l'homme, il faut un mode d'emploi. Nniɣ-as, kunwi, au lieu d-tinim, tu n'as rien à faire ici, d-tinim, expliquez-nous, monsieur. Ini-ak, expliquez-nous, monsieur, vas-y. Nniɣ-as la journée de la femme. Nniɣ-as, c'est toute l'année. C'est pas le 8 mars. Nniɣ-as, il faut pas attendre le 8 mars bac ad truḥem ad txedmem les droits de la femme. Nniɣ-as, les droits de la femme, nniɣ-as, vous n'avez pas le droit de demander vos droits. Nniɣ-as, vous avez le droit d'aller chercher vos droits. Ẓid ak-d-iniɣ, ceqqrent-iyi-d merra. C'est pour ça tura, Leqbayel-agi-nneɣ llan zgelin 37, uɣalen-id ar 22. Ça veut dire, ẓran kan, tenniḍ-asen kan, ulac les droits de la femme, rewlen merra parce que ttrajun une seule chose. Juste même asen-tiniḍ tameṭṭut ilaq ad tawi lḥeqq-is. Neɣ la deuxième des choses, as-teqqar tameṭṭut meskint, tameṭṭut meskint. Ala, c'est pas comme ça que ça marche. Qqareɣ-awen-d, un live ilaq ad yesɛu un fond. Ma ur yesɛi ara un fond, ça ne sert à rien. Tura ma d-ttalint lxalat-agi qqaren ur sɛiɣ ara le droit, ur sɛiɣ ara le droit, c'est pour ça i s-t-id-xedmeɣ tikkelt iɛeddan, un message, nniɣ-asent fkemt-iyi-d le droit i yesɛa urgaz ur t-tesɛimt ara kunemti. Justement, tagini, on a débattu, imi ifuk le débat-nni, imi ifuk le débat-nni, amek i s-qqaren deg le centre social-nni, ruḥeɣ ɣer yiwet dinna, tenna-k, oui, tenna-k, tdewwxeḍ-aɣ zgelli, nenwa contre lxalat i telliḍ, et tout ça. Nniɣ-as, non, nniɣ-as, nekki, je travaille beaucoup sur la logique. Nniɣ-as, mais d acu, nniɣ-as, ad ak-t-id-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan. Nniɣ-as, d acu? Nniɣ-as, fkemt-iyi-d d acu i yesɛa urgaz ur tesɛimt ara. Wwtent akk ad d-afent, ur d-ufint ara. Tagi d tiṛumyin, tfehmeḍ-iyi-d? Acuɣer? Acuɣer? Parce que tameṭṭut ass-agi, argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem. Tameṭṭut, argaz ixeddem le sport, tameṭṭut txeddem le sport. Tameṭṭut, argaz yella deg le ministère, tameṭṭut tella deg le ministère. Argaz yekkat tameṭṭut, tameṭṭut tekkat argaz. Ulac. Ṭṭfent-iyi zeɛma deg yiwet, ǧǧiɣ-tent ḥkant armi fukent, rriɣ-tent ad lqaɛa. Tenna-yak, le salaire d'une femme, c'est pas la même chose am le salaire n urgaz. Après, nniɣ-as, acuɣer d argaz i kent-iḥqer? Tenna-yak, oui. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, i les sociétés i ṭṭfent lxalat? Nniɣ-as, puisque tesɛamt lxalat deg les gouvernements, acuɣer ur votent ara la loi-agi, ad tili l'égalité de salaire entre hommes et femmes? Nniɣ-as, acuɣer d argaz kan, même d tameṭṭut i kent-iwten? Après, txemmem akka tettaḍsa, tina tenna-d, mesri, tenna-yak ur k-nezmir ara. Tenna-yak txemmem akka, ruḥent. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire, nekkni, ad d-terreḍ kan, la journée de la femme est égale les droits de la femme. Et la journée de la femme, c'est la célébration juste, en 1910, fkan soi-disant. Et tagi, en 1910, Ils ont arnaqué, c'est la première arnaque n urgaz i kursis, nniɣ zgid, argaz il est plus intelligent que la femme. Tameṭṭut tekker-d tettɛeggiḍ, lḥeqq-iw, lḥeqq-iw, ifka-yas-d une journée de la femme. Depuis 1910 ar 2022, le 8 mars 2022, ar ass-agi ur tettwachange ara. Ini-yi-d i lxalat d acu i xeddment. Ini-yi-d i lxalat i ixeddmen les lives d acu i xeddment. Ur d-heddreɣ ara juste lxalat n Leqbayel-nneɣ. Non, heddreɣ ɣef Tṛumyin, les Américaines, les Chinoises, akk, et cetera. Aucune ma tfaq-d belli la journée de la femme, c'est tous les jours. Tameṭṭut ur tuḥwaǧ ara ad s-tefkeḍ les droits-ines. Teḥwaǧ ad tt-tḥemmleḍ u ad tt-terrespectiḍ. D ayi i tettqellib tmeṭṭut. Tfehmeḍ? Derrière, qqaren-ak, derrière chaque malheur d'une femme, il y a une femme. Argaz ara ixedɛen tameṭṭut-is, ixdeɛ-itt s tmeṭṭut. Tfehmem? Tagi ur d-nkeččem ara, ur d-nkeččem ara ar les détails n wannect-agi merra. Mi nhedder d ass-agi-nni, imi ara d-nini anida-t wemkan, tamkan n tmeṭṭut deg tkuzint, c'est une question piège. C'est une question piège. A Yusef, acuɣer? Acuɣer? Amkan n tmeṭṭut daxel tkuzint. Acuɣer? Aha. C'est une question piège. Acuɣer? Parce que, premièrement, nekker, seg wasmi d-nekker, nufa-d tameṭṭut, yemma, nekkini seg wasmi d-kkreɣ, ufiɣ-tt-id di tkuzint. Mi d-tekker ar tkuzint. Ad tecmaḍ di tkuzint. Yusef, semmeḥ-iyi, ad k-tt-gezmeɣ. Tɣelṭeḍ direct. Ilaq ad tmeyyzeḍ, c'est pas dans le côté négatif, mais le côté positif. Nekkini, imi sent-nniɣ i tidak-nni deg l'association, nniɣ-as tameṭṭut, nniɣ-as amkan n tmeṭṭut deg tkuzint, ɣlint-d akk fell-i. Après, nniɣ-as a madame, nniɣ-as a mesdames, nniɣ-as ḥebsemt s leɛqel, nniɣ-as posez-moi la question, comment? La question-agi n comment-agi, yesɛa yiwen n le poids, mais incroyable. Après, tenna-yak nourricière, la mère nourricière. Xaṭi, mačči d tagi, Ɛemruni. La place de la femme, c'est dans la cuisine. U ad tesseḥfeḍ i wergaz-is amek i xeddmen takuzint. Ad tesseḥfeḍ i yessi-s amek i xeddment takuzint. Ça ne veut pas dire belli tameṭṭut ara yilin deg tkuzint, d win i d amkan-is deg tkuzint. Ça ne veut, ur d-nniɣ ara annect-agi. Ass-agi-nni, tameṭṭut, surtout le 8 mars, le 8 mars, tzemreḍ ad s-thedreḍ un autre jour, tezmer ad k-tefhem, tezmer ad k-tsel, ad k-tḥess. Mais le 8 mars, in-as tameṭṭut, amkan-is deg tkuzint, ad tt-iffeɣ leɛqel. Ccɣel am akken, le 8 mars, d ayla-s, tu n'as pas le droit de parler. Tu n'as pas le droit ad d-tiniḍ, je suis contre les droits de la femme, neɣ la journée de la femme. Non, c'est important de dire comment. Ad k-yini yiwen amkan n tmeṭṭut daxel tkuzint, in-as, sefhem-iyi-d. Sefhem-iyi-d amek amkan-is daxel tkuzint. Ebba tameṭṭut amkan-is daxel tkuzint, ad tesseḥfeḍ i warraw-is, ad tesseḥfeḍ i wergaz-is, ad tesseḥfeḍ merra i lɛibad nniḍen. Voilà. Et ça ne veut pas dire ma teqqim deg tkuzint, nettat ay ixedmen d takuzint. Tout simplement. Et bac wagi, après, tenna-k acuɣer i ɣ-d-tenniḍ la question-agi, nniɣ-as bac ad wen-d-sekneɣ belli tameṭṭut, elle est impulsive. Impulsive, ça veut dire mazal ur tfehhem ara lḥaǧa, ḥaca ma temmeɣ-d. Nniɣ-as, c'est l'équivalent aussi i wergaz. Argaz iwala tiniḍ amkan-ik deg tkuzint, ad k-yini amek akka direct. Alors que, voilà. Donc, a Yusef, bac ad k-d-rnuɣ yiwet kan, bac ad k-d-rnuɣ yiwet kan, remarquer merra les lives, merra tid i d-yettalin, merra heddrent merra f les droits de la femme. Cic, anta acḥal i yellan? Il y a 33 personnes i d-yettnezzihen dagi tura. Cic, 33 personnes, ad ɣ-d-tawi tmeṭṭut, ad ɣ-d-tini d acu i yesɛa wergaz ur tesɛi ara tmeṭṭut. Cic. Anta d, je sais. Sur l'histoire daɣen, Ṭariq, comme par exemple, nwala sur la logique des choses, hein, sur la logique des choses. Premièrement, nxeddem live, ccɣel-agi, d'ailleurs, ccɣel déjà, nekkni, seg wasmi d-nekker, ccɣel seg wasmi d-tekker l'humanité, tu vois. Tameṭṭut tettɣama deg uxxam, argaz yetteffeɣ ɣer berra. Donc argaz, mi yeffeɣ ɣer berra, pour la société, il a créé une société, il a créé leqwanen, il a créé, en quelque sorte, ccɣel tameṭṭut teffeɣ-d seg unad, teqqim kan deg uxxam, ur teffiɣ ara, ccɣel c'est comme si tettwaḥqer, pour elle tettwaḥqer, pour elle ur tesɛi ara le droit, parce que ur tesɛi ara awal, peut-être, je sais pas nekkini. Puisque la logique des choses, c'était comme ça. Peut-être c'est comme ça. U nekkni daɣen nettwakker-d, ur neẓri ara amek, est-ce que tameṭṭut-akini, acku tesɛa lḥeqq tmeṭṭut-akini, acku tesɛa ara lḥeqq. Peut-être ccɣel-akini, parce que aṭas n lɣaci-akini. Yusef, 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 dit que nesɛa yiwet n lɛeqliya, Ṭariq, daɣen, nekkni s Leqbayel, je vais parler s Leqbayel, dit que kan, dit que s-tiniḍ i yiwen, ad s-tehḍer ɣef les droits de la femme, d acu-t, fehmin neɣ xaṭi, ad k-ikcem les sentiments, ad k-yini keččini tebɣiḍ ad tessufǧeḍ tilawin-agi, tebɣiḍ ad tessufǧeḍ ayen, c'est pas la question, Yusef, nekkni pour dire que la femme, d'acte, wayen n diri. Et pourtant que la femme, oui. Chez chacun sa mentalité. Keččini, pose-toi une seule question. Mais je suis sûr belli mazal ur tezwiǧeḍ ara. Mazal. Voilà. Il faut se poser juste la question, est-ce que yemma-k ilaq ad tesɛu le droit-ines? Il faut se poser la question, est-ce que weltma-k ilaq ad tesɛu le droit-ines? Il faut se poser la question, est-ce que yelli-k ilaq ad tesɛu le droit-ines? C'est juste la question que tu te poses. Ad twaliḍ belli argaz d tmeṭṭut, il faut qu'il soit égal. Ass-agi-ni, en 2022, ou le 8 mars 2022, tameṭṭut, elle est égale à l'homme. Je ne vois pas, nekkini, à part le salaire, je ne vois pas où est le problème. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, ass-agi, tameṭṭut, amek i tesruḥ les droits-ines? À ton avis, amek i tesruḥ les droits-ines? Amek tesruḥ les droits-ines, parce que, premièrement, elle perd confiance en elle-même, et en plus, elle attend toujours le jugement de l'autre. De l'autre, l'autre, c'est l'homme, elle attend toujours l'autre, c'est quoi? Ur tessin ara amek ara teṭleb les droits-ines. C'est tout simplement ça. Tameṭṭut ara iṭelben les droits, ara d-iffɣen à la marche deg République, ad teqqar irgazen merra diri-ten, alors que d irgazen i yellan daxel la manifestation. Tagi d tamenzut. La deuxième des choses, bac lxalat, bac ad d-awint les droits-nsent, tlaq yiwet lḥaǧa, Yusef, yiwet lḥaǧa i tagi jamais ad awḍent ar ɣur-s. Ilaq-asent l'union. Ilaq-asent l'union des femmes. Ilaq ad tili irgazen, la fraternité, deg teqcicin, deg lxalat, ilaq ad tili taytmat, neɣ amek i qqaren s teqbaylit. Tfehmeḍ-iyi-d? Mi tagi, qqaren-ak ssuq lxalat leɛmer yefri. Ouais. Nniɣ-ak at zik, qqaren-ak ssuq lxalat leɛmer yefri, d akka tettdumundiḍ l'union n bugar-asen. Aha. Mais a Yusef, ça se travaille. Ḥess-iyi-d. Ass-agi-ni, tameṭṭut i yeṭṭalaben les droits de la femme, d ayen i sent-qqareɣ, mi ur d-fehment ara. Il y a quelques mois de ça, qrib aseggas-agi-ni, hedreɣ-asent-id, i d-ixeddmen les lives, qqareɣ-asent, tixremt i la politique, ruḥ ad thedremt f les droits-nkent, ruḥ ad d-tawimt les droits-nkent. Nniɣ-asent-id tagini. Atan ar ass-agi, mazal-itent ar da heddrent f lfut, heddrent f la politique, heddrent f kullec, mais ur ẓriɣ ara amek. Mais ça, c'est humain. Tfehmeḍ, c'est humain. Sauf que tameṭṭut ass-agi-ni ur tezmir ara ad d-tawi les droits-ines, parce que tamenzut ara tt-yewten d tameṭṭut. Ass-agi tura nehder f Leqbayel, aql-aɣ d Leqbayel, nehder-d, nxeddem-d le débat s Leqbayel, live s teqbaylit. Atan ass-agi truḥeḍ ar Facebook, d ayen yettminɛalent wway gar-asent lxalat ay akter n wayen i ttmeckarayent. D ayen yettminɛalent ay akter. Tfehmeḍ-iyi-d? Ass-agi-ni ad tafeḍ tameṭṭut. Aya tceṭṭeḥ, tceṭṭeḥ. Ad tafeḍ irgazen ttnaɛlen-tt, lxalat ttnaɛlen-tt. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad tafeḍ yiwet txeddem-d un live, ad tafeḍ argaz yettnaɛel-itt, tameṭṭut tettnaɛel-itt. Ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen. Live-agi tura acḥal i yellan? Acḥal? La, 11 partages. Acḥal i k-d-iniɣ? 11 partages. Et pourtant, attends, ça fait 12 partages. 12 les partages. Aql-aɣ nettak-d des solutions i tmeṭṭut amek ara d-tawi les droits-ines. 12 les partages. Acḥal i ɣ-itabaɛen? Acu k-d-iniɣ acḥal? 32 personnes. Ha-tt-a, anida-tt tmeṭṭut? Anda-tt tmeṭṭut? Anida-tt? Tin i yeṭṭalaben akken les droits-ines. Anida-tt? Ḥaca tid i ɣ-d-itabaɛen, ḥaca tid i ɣ-d-itabaɛen, semḥemt-iyi, tid i ipartajin, semḥet-iyi. Mais elles sont où? Ass-agi-nni tameṭṭut, ad truḥ ad tnezzeh live, tin ara s-iqqaren, wa ffeɣ-d ar berra, xdem akka, xdem akka, lḍerba-agi, kkes-it-id, irgazen akka. Mais jamais truḥ dans un live, anda ara d-tawi des informations, amek ara terfed iman-is, wamek ara d-tesbeggen iman-is gar wiyaḍ. Argaz yemmut depuis des années, depuis des années et des années, iruḥ, il n'a pas demandé ses droits, il a été chercher ses droits. Ur yeṭlib ara lḥeqq-is, iruḥ yewwi-d lḥeqq-is. Llan yergazen mmuten, llan yergazen nɛettaben, llan yergazen, amek ara k-d-iniɣ, uɣalen s des handicapés msakit, parce que ttwawten s rrṣaṣ, et cetera. Argaz iruḥ ad d-yawi lḥeqq-is ar wergaz. Ur iruḥ ara, ur s-yenni ara efk-iyi-d. Ass-agi tameṭṭut, llant lxalat i yellan deg les ministères, llant lxalat i yellan c'est des chefs d'entreprise, eh ben, tidak-nni ur d-heddrent ara. Anti d-iheddren msakit, d tidak-nni i yettwawten akkenni. C'est pour ça tura i ilaq ad s-ncanji, mačči les droits de la femme, les droits de certaines femmes. Kra lxalat, la minorité. Tfehmeḍ-iyi-d? Mačči la journée, tura ad s-ncanji, mačči la journée de la femme. Ilaq ad s-ɛiwdent un autre isem, ad s-semmint la journée de l'amitié entre femmes. Tfehmeḍ-iyi-d? D wagini i d le plus important. Leɛnaya-nwen, wid aɣ-d-ittnezzihen, leɛnaya-nwen, partagit deg, amek i s-qqaren, deg les pages, partagit par Messenger, partagit parce que ayen i wen-d-qqareɣ, c'est vraiment très, très important. Qqareɣ-awen-d, le monde entier, le monde entier. Nekk aql-iyi qqaren-iyi Ferkal Ṭariq. Nekk aql-iyi d aqbayli, am kunwi, ur ɣriɣ, ur ffiɣeɣ ad d-ffɣeɣ, même pas lycée. Amek se fait-il que d nekkini, d Ferkal Ṭariq, ara d-ifiqen belli depuis 1910, bac ad ikalmi wergaz tameṭṭut, ifka-yas une journée. Depuis 1910, tameṭṭut tettazzal juste le 8 mars, bac ad tettazzal ad d-terbeḥ les droits-ines. Ha-t-a, hani le problème. Tagini, mi nekkni ur d-nettbin ara, nekkni s Leqbayel ur d-nettbin ara. Tagini, i neṭṭalay akka tura, par exemple, tagi les droits de la femme-agi, ad tt-nernu daɣen les droits des Kabyles. Ay tameṭṭut i yettqelliben les droits-ines, am Leqbayel i yettqelliben les droits-nsen. Tameṭṭut tekkat-itt tmeṭṭut, aqbayli yekkat-it uqbayli. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est pour ça. Ass-agi ad d-ɛawdeɣ un live, azekka ad d-ɛawdeɣ un live, ad d-iniɣ lxalat ilaq-asent les droits-nsent, ilaq l'égal à l'homme, ilaq tameṭṭut ma d agla tebra, ilaq ad tawi axxam, tameṭṭut ma d agla tebra, ilaq ad tawi une pension di tmurt, ur ilaq ara, et cetera. Ad twaliḍ aṭas ara ɣ-d-itebɛen, ad twaliḍ aṭas ara d-iheddren, ad twaliḍ aṭas ara yettpartajin, ur yeḥwiǧ ara akk i s-neqqar akk iruḥ partajit. Et donc, ass-agi-nni, tameṭṭut wi tt-yewten, i tt-yewten d tameṭṭut. Ass-agi-nni, aql-aɣ, ass-agi aql-aɣ, tella yiwet n tezgit, nni-ak leɛnaya-k ma d-rriɣ, ma d-rriɣ, nniɣ-as, ih, ceyɛeɣ-as l'invitation ad d-rriɣ, atan ur d-turi ara, terrefusi-tt. Acuɣer? Err-id, tu débats. Axaṭer mec ara s-tiniḍ i yiwen, la place de la femme, c'est dans la cuisine, ad s-tiniḍ deg uqerru-is, amek wagi tura iḥqer-iyi, iḥqer tameṭṭut. Non, ur d-nniɣ ara tameṭṭut ad teqqim lḥayt-is deg tkuzint. Non, nniɣ tameṭṭut ad teqqim deg tkuzint, ad tesseḥfeḍ i wergaz-is amek i xeddmen. Amkan-is deg tkuzint, ad tesseḥfeḍ i warraw-is. Ass-agi-nni, malheureusement, ass-agi-nni, les lives i iteddun le plus, les lives n seksu. Acuɣer yiwet tmeṭṭut ad tesseḥfeḍ i Leqbayel merra amek i xeddmen seksu, amek i xeddmen tiɛesbanin? I lxalat-nni, ula ḥedd i tent deg tkuzint, neɣ xaṭi? Lukan tura, par exemple, lxalat-nni sseḥfḍent i yessi-tsent d acu d takuzint, akkit, et cetera. Ass-agi-nni, le live n tkuzinin ur sɛun ara un si grand nombre de vues. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, semḥet-iyi kan i lxalat i d-ittḥessisen, ass-agi ad d-iniɣ, le fait que vous avez déserté les cuisines, c'est possible, nettaf les lives n tkuzint teddunt mliḥ di Facebook. Ça veut dire, argaz atan kan ur d-ini aql-i xeddmeɣ, il y a des fois, ttafeɣ irgazen, ttaɣen meskin taxbizt, ad d-yernu tabwaṭ n sardines. Semḥ-iyi kan Yusef, semḥ-iyi kan Yusef, semḥ-iyi kan Yusef, ad tfakkeɣ tagi kan, tfakkeɣ. Donc, xeddmeɣ, ttafeɣ irgazen jewǧen, iruḥ ad d-yaɣ taxbizt d ufermaj neɣ kra di sett, siniɣ, saɛa tujwij, akin la jewǧeɣ, akin amek ihi, akin la tameṭṭut ma txeddem dderya n jitu. Txeddem, ad ur txeddem ara. Ah, d'accord, ihi, ur keččmeɣ ara deg le détail. Je rentre pas dans les détails. Tfehmeḍ-iyi-d? Ce qui veut dire, au fait, il y a beaucoup d'anarchie. Il y a beaucoup d'anarchie. Imi d-nniɣ belli les droits de la femme, ilaq-as un mode d'emploi. Oui, ilaq-as un mode d'emploi. Tameṭṭut i yesɛan deg uqerruy-is, tezmer ad d-tawi les droits i tmeṭṭut. Tameṭṭut ur yesɛin ara walu deg uqerruy-is, ur s-d-tettawi ara tmeṭṭut kan. Ad s-tesruḥ les droits-ines. Ad sen-tesruḥ. C'est pour ça, ass-agi, nekkini, ça me touche vraiment, mec ad waliɣ ḥaca 12 les partages. Ça me touche vraiment, mec ad ẓreɣ ḥaca 22 personnes i yettabaɛen. C'est dommage. Parce que anda ara s-truḥeḍ i uqbayli, ad s-tessekneḍ les droits-ines, amek ara ten-id-yawi, anda yeɣleḍ bac ad yeḥrec et tout ça. Non, non. Yusef, yeḥka-yi-d yiwen zgelli. Ini-ak ruḥ ar tmurt, ini-ak jewǧeɣ-d yiwet. Ini-ak telḥeq-d ar dagi. Ini-ak ḥemmleɣ-tt, tḥemmel-iyi. Ini-ak teffeɣ waqila centre commercial, d acu tessen kra lxalat, ini-ak la même pas cehrayen teǧǧa-yi truḥ. Tfehmeḍ-iyi-d? Ini-d tura tameṭṭut-agi, est-ce que s-tini a tameṭṭut ilaq ad tḥadreḍ argaz-im? Neɣ ad s-tini tameṭṭut, ah, kan tura bru, parce que dagi les droits, ad tɛiceḍ weḥd-m, la CAF am d-tefk iṣurdiyen, ad tesɛuḍ axxam, ad truḥeḍ anda m-iɛǧeb, ad txedmeḍ anda m-iɛǧeb. Wi yewten tameṭṭut, i tt-yewten d tameṭṭut. D tameṭṭut i yewten tameṭṭut. Tfehmeḍ-iyi-d? Vas-y a Yusef, tura hder, acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Pour tameṭṭut, pour les droits de tmeṭṭut, tura, pour l'instant, ça se limite à dire non. Comme on a dit. Dès que le moment où tu vas dire non, ça fait ça le droit. Mais non, je suis d'accord, non, a win yelhan, a win ixuṣṣen, tu peux dire non, a win ixuṣṣen. Pour elle, ad k-teqqar nekkini les droits-inu, je peux dire non. Non, teṭṭef ara tmazirt, non, teṭṭef ara, nettwaḍin dɣa deg uzɣal-agi iɛeddan. F acu d tameṭṭut i yetteffɣen ara tmazirt? Mi teṭṭef ara tmeṭṭut, yetteffeɣ ara wergaz. Non, non, lecɣal-agi, non, ur ttṣewwiɣ ara, non, akka, non, akka. Ad ten-xerṣeɣ. Yusef, c'est des cas. Yusef, 80%, 80%. A Ṭariq, 80%. A Ṭariq, dès que ad truḥeḍ ɣer wergaz, ad s-tiniḍ, ad nehder ɣef les droits de la femme, ad k-yini, aw, keččini tebɣiḍ ad tessufǧeḍ tilawin-nneɣ. Muqel, ad truḥeḍ ɣer tmeṭṭut, tfehmeḍ neɣ xaṭi, ad k-tini xuṣṣen les droits. Umbeɛd ad s-tiniḍ acu les droits-agi kini, ad k-d-tefk les exemples i temqerṣa. Yusef, atan takcem mazal ur tkumaṣiḍ ara, ur tezwiǧeḍ ara, atan tkumaṣ ara lmacakil. Awal-ik, non, awal-ik i tḥeyya, parce que ayɣer ilaq ad tẓer tameṭṭut d acu-t les droits-ines qbel. Ilaq ad truḥ ad teḥbib ɣef les droits-ines, a wayen yelhan. Ilaq un mode d'emploi ɣef les droits-agi. Mačči anarchiquement. Akken i kunwi, ad truḥeḍ ɣer ɣur-s, ad thedreḍ akked-s, nhedder akked tilawin, kunwi tesɛam le droit parce que tettɣamam à 1 heure du matin. Ttɣamaɣ à 1 heure du matin, d axeddam i lliɣ, ula d nekki ruḥ ad xedmeɣ. Tu vois ce que je voulais dire? Temqerṣa, a wayen kan. Mais Yusef, Yusef, nekkni nhedder-d à l'échelle internationale. Tfehmeḍ-iyi-d? Mačči juste Leqbayel-nneɣ kan. La chaîne internationale, ad nehder ɣef la chaîne internationale, ma nehder ɣef l'international, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad nehder fell-asent. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Parce que ma d-nuɣal à l'international, ad nuɣal dagi ɣer Fransa, ad nuɣal tmura-agi nniḍen, nuɣal ttruḥu akka-agi, ur yi-d-qqar ara, ur walaɣ ara kini tameṭṭut-agi tettwaḥqer. Il y a une minorité, la minorité-nni, ad tt-id-, Yusef, parce que tettwaḥqer, parce que c'est une question d'éducation. Mais parce que d-iniḍ tura, aql-aneɣ di lqern 22, targazt akked tmeṭṭut, c'est la même chose. Ouais, Yusef, ḥess-iyi-d, attan tuli-d weltma-tneɣ Nasira, nẓer acu ara ɣ-d-tini. Azul fell-am a Nasira. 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 Waqila tuli-d, ur tfaq ara belli tuli-d. Nasira. Bon, maɛlic, ad tt-neḥbes. Bon, tuli-d, ur tfaq ara belli tuli-d meskint. Maɛlic, maɛlic. Donc a Yusef, donc a Yusef. Fk-aɣ-d un dernier mot, ad neǧǧ wiyaḍ ad d-alin. Fk-aɣ-d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Akken acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ, awal-iw aneggaru, tfehmeḍ neɣ xaṭi, i iḥeqren tameṭṭut, d tameṭṭut, d iman-is i teḥqer. Wi iḥeqren iman-is, d iman-is kan i yeḥqer. Tfehmeḍ neɣ xaṭi, tameṭṭut, il a toutes les capacités pour réussir dans sa vie, pour avoir tout ce qu'il veut. Mačči ad d-yas yiwen ad s-t-imudd. Ayen s-d-imudd Sidi Ṛebbi, mačči d argaz bu sin iqejjiren ad s-t-id-imudd. Ur tettugad zzit, ur tettugad le jugement-ines. Fehmin neɣ xaṭi? Le jugement, d win i d-ixelqen ad n-ijujin, ad d-hedreɣ ɣef igad yettamnen s Ṛebbi, d win ad n-ijujin, azekka. Donc, wayeḍ, ça sert à rien. Par contre, tella yiwet n lḥaǧa, yella wayen yelhan, yella wayen n diri. Ur yi-d-qqar ara ma txeddmeḍ ayen n diri, ad tesraǧuḍ ayen yelhan. Ur kem-id-yettas ara rrbeḥ ma txeddmeḍ ayen n diri. Je m'adresse ɣer tmeṭṭut. Ma txeddmeḍ ayen yelhan, tu t'en fous deg wayeḍ, wagi ayen acu n ddin-ik, wayeḍ. Parce que aql-ikem deg wayen yelhan, ḥala rrbeḥ ad kem-id-yawḍen. Après la question de les droits, fehmin neɣ xaṭi? Ma ur tefkiḍ ara droit i yiman-im, wacu ad kem-t-id-imudden? Tanemmirt, akka Yusef, akka, akka. Ha-t-a wawal-iw. Akka a Yusef. Ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik ihi a Yusef, ṣaḥit, tanemmirt-ik figurine, tefkiḍ-aɣ-d tamuɣli-inek, ṣaḥit, tanemmirt. Ṣaḥit, ṣaḥit. Tanemmirt-is i Ccix Yusef, yefka-yaɣ-d tamuɣli-s ɣef les droits de la femme. On aurait bien voulu ass-agi tameṭṭut ad d-tali wa ɣ-d-tehder. D'habitude ttalint-d, ass-agi gumant ad d-alint. Ur yi-ttaggadent ara, aḥeqq Rebbi, je suis pas contre lxalat-agi, sɛiɣ yemma, sɛiɣ yessetma, sɛiɣ yessi, sɛiɣ, sɛiɣ. Je ne suis pas contre les droits de la femme. Je suis contre la manière i s-tettdemandi tmeṭṭut les droits-ines. Tfehmem-iyi-d? Les droits de la femme, tameṭṭut, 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 ad kent-id-fkeɣ tagi, mi ḥessemt-iyi-d bien, bien, bien. Wi yettṛebbin dderya? I ten-yettṛebbin d tameṭṭut. Akka? D'accord. Tameṭṭut-nni ara iṛebbin akken dderya-s, ma tṛebba-ten bien, ad ilin reconnaissants, ad d-mmektin yemma-tsen, ad qadren yemma-tsen, ḥemmlen yemma-tsen, ḥemmlen yessetma-tsen, ad ḥemmlen daɣen-nni lxalat ara aɣent. Seg-nni tameṭṭut, ma tesker-d mmi-s s yir ttrebga, yerna lɛebd-agi-nni ur yettqadar yiwen, ad yuɣal ad iṭṭef amkan di la société. Init-iyi ṭṭram ad iqader tameṭṭut. Init-iyi ṭṭram ma s-ifk lḥeqq-is i tmeṭṭut. Ad wen-d-fkeɣ yiwet nniḍen, puisque aql-aɣ nhedder di tmurt n Leqbayel. Tislit, mi ara d-tezweǧ ar daxel deg uxxam. Parce que ula d yiwen tura ma d-nhedder kan daxel deg uxxamen, parce que d ayen i iḍerrun deg uxxamen. Parce que la société d axxam, la famille d axxam. Axxam, yella urgaz d tmeṭṭut d warraw-is, la société, yella uqerruy, llan lɛibad i yellan s wadda ara yeddun, ara yesseddun lḥala. Et donc, ass-agi-nni, ma d agla tameṭṭut, akken i d-nenna, ad s-d-tezweǧ mmi-s, ad d-ilḥeq ar daxel deg uxxam. Umbeɛd tamɣart-nni-ines, d tinna i d tamenzut ara yettnaɣen tislit-is. Tislit-nni ad tettnaɣ tamɣart-is. Et donc, argaz-nni ad d-iqqim gar-asen. Ad iddu d yemma-s neɣ ad iddu d tmeṭṭut-is? Neɛlem belli la plupart n yergazen teddun d lxalat-nsen. Donc, ad iruḥ ad iddu d tmeṭṭut-is, ad ibanduni yemma-s. Est-ce que d yemma-s i d-iwwin ccwal? Est-ce que d tislit-nni i d-iwwin ccwal? Mais le plus important, c'est que snat lxalat i yennuɣen, ur yennuɣ ara wergaz gar-asen. Tagini tḍerru daxel deg yexxamen-nneɣ. C'est la même chose i iḍerrun daxel les sociétés. Ça veut dire anda xeddmen medden. Bɣiɣ ad saliɣ tafat, ur zmireɣ ara ad tt-id-saliɣ. Allez, tadali. Et donc, tfehmem-iyi-d a wladi, les droits de la femme, c'est tous les jours. Tameṭṭut ur teḥwaǧ ara argaz-is ad s-d-yaɣ les fleurs, yeḥwaǧ-itt ad tt-iḥemmel u ad tt-irespecti. D aya ara teṭleb tmeṭṭut, teṭleb lḥeqq-is, ad teṭleb ad tettwaḥemmel, ad tettwaqader. Azul fell-am a madame. Azul fell-ak, azul fell-awen akk wigad i yellan dagi. Azul, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Il y a un décalage de son, en tout cas, دقيقة. Vas-y. Donc, c'est la journée internationale de la femme, ouais, des droits de la femme, c'est ça, voilà. Donc, je souhaite déjà beaucoup de bonheur à toutes les femmes et beaucoup de courage pour les femmes qui souffrent en silence. Donc, le sujet, ça parle de la femme, bien sûr, dans la liberté et les droits de la femme, c'est ça ? Kemmel, oui, c'est ça. Vas-y. Juste, il y a un retour du son, donc ça me gêne un petit peu. Nekkini normal, nekkini normal. Tafeḍ kemmi, tafeḍ les écouteurs. Tafeḍ les écouteurs i txedmeḍ neɣ txedmeḍ le haut-parleur? Non, j'ai pas mis le haut-parleur. Ah ouais. Non, j'ai pas mis. La ma ẓriɣ ihi. Donc, ad m-d-fkeɣ juste une question à madame. Une question à madame. Oui. Est-ce que la, Oui, je vous écoute. Est-ce que la journée de la femme veut dire les droits de la femme? Allô? Attends, parce qu'il y a le retour kan, ad ǧǧukan dqiqa, ma ulac aɣilif. Vas-y. Je vais chercher juste, parce que c'est le son qui te manque. D'accord. En attendant ad tafeḍ lkitma libre inem, ad d-rnuɣ yiwen nniḍen. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣen, lxalat, bac ad tɛelmemt yiwet lḥaǧa. Argaz ara yebundunin arraw-is, ad s-nini d argaz, ur d-yeffiɣ ara deg uɛebbuḍ n yemma-tsen. I tmeṭṭut ara yebundunin arraw-is? Mi tura i d-tinim, ur nhedder ara ɣef lxalat merra. Oui, c'est vrai. C'est pour ça i wen-d-nniɣ les droits de certaines femmes. Mačči les droits de la femme. Qqaren zik les droits de l'homme, c'est l'homme et femme en général, parce que dans les droits de l'homme, il y a les droits de la femme. Sauf dans le temps, asmi commencé nxeddem les droits, skan-ten-id i wergaz, mais tameṭṭut teṭṭeɛ ar wergaz. Donc, ass-agi teqqarem les droits de la femme, mais ulac les droits de l'homme. Bah si, bah. Atan tesliḍ-as-d i tagi. Kenya, répondez à la question d-fkiɣ. Est-ce que les journées de la femme veut dire les droits de la femme? Exactement, c'est la journée de la femme, c'est, oui, c'est pour célébrer. Célébrer. Célébrer son existence. Ah bon? Bah oui, parce que il y a certaines personnes, oui, célébrer son existence et ses droits et sa liberté. Bah oui. Nekki, personnellement, je respecte ton opinion. Nekki ɣur-i, il y a une énorme différence entre la journée de la femme et les droits de la femme. D'après ki teqqareḍ kemmi, c'est la même chose. Ça veut dire tameṭṭut, elle n'a le droit de demander ses droits que le 8 mars. Non, c'est juste pour cette journée-là, c'est pour célébrer. Célébrer, c'est-à-dire, bac akken ad slen yakk leǧnas, comme quoi tameṭṭut-agi tesɛa ses droits, tesɛa sa liberté, tesɛa son expression aussi, de dire les choses. Ah, d'accord, ça veut dire les 364 jours ur s-t-id-sellen ara. Les 360 jours, 65 jours, mačči ur s-sellen ara, mais ur ttɛennun ara. Amek ur ttɛennun ara? C'est-à-dire ur ttɛennun ara, parce que il y a certaines femmes où llant tigad ur d-banent ara di ddunit, comme quoi elles existent, neɣ ṣṣabaḥent, neɣ sɛant un rôle. C'est une minorité. Je généralise pas, mais bon, certaines femmes, akkagi i ttɛicint, voilà. Oui, donc, nekkini, donc c'est les droits de certaines femmes. Tilawin. Mais c'est pas certaines femmes. Tura nekkni nessi bac ad s-tt-nefk, tigad-agi yettɛicin di tsusmi, ad ffɣent si lḥebs deg wacu llant, par exemple. Non, ma d-tiniḍ lḥebs deg wacu llant, kra lxalat, mačči merra. I d acu i d-nniɣ, d imi d-nniɣ, je ne généralise pas, c'est-à-dire, mačči akk tilawin. Donc, a madame, ma yella theddreḍ f lḥebs i yellant lxalat, ur llint ara juste le 8 mars. Llant 365 jours dans l'année, tameṭṭut-nni yettwaḥebsen akka, tettwaḥbes 365 jours dans l'année. Et donc, imi m-d-nniɣ belli la journée de la femme ne veut pas dire la journée des droits de la femme. Dagini i ɣelṭent lxalat. La journée de la femme, ruḥ ad tḥewsemt, ruḥ ad txedmemt, lḥaǧet, mi heddrent ara f les droits-nkent. Les droits-nkent heddrent à partir du 9 mars. À partir du 9 mars, heddrent f les droits-nkent. Du 9 mars 2022, alamma d le 7 mars 2023, ḥkumt f les droits-nkent. Le journée le 8 mars, ruḥemt ad tezhumt, neɣ ad teffɣemt, neɣ d acu ara txedmemt. Tfehmeḍ? D tagini. Il ne faut pas confondre entre la journée de la femme et les droits de la femme. Tfehmeḍ-iyi-d? Allô? Oui, Mais c'est pour célébrer cette journée-là spécifique, c'est une journée pour des célébrations. Oui, tu m'écoutes ? Oui, je t'écoute, oui, je t'écoute. Hafaya, donc c'est pour célébrer son existence, c'est-à-dire ses droits. Tu ne peux pas, semḥ-iyi a madame, tu ne peux pas dire célébrer l'existence-ines parce que yemma texisti, weltma texisti, tameṭṭut texisti, arraw-iw existin, yessi existi. Il y en a qui n'existent pas. Attends, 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 excusez-moi, kra tlawin ur texisti ara di ddunit. Kra, ur nhedder ara ɣef kra. Nekkni nhedder en général, a madame. C'est pour ça, c'est pour ça, nekkni le 8 mars-agi, on célèbre, i tigad-nni i neḥbes akkenni, tigad-nni ur sɛin ara les droits, madame, madame, ce qui veut dire le 8 mars, le 8 mars, tu vas célébrer, les autres jours de l'année, les 364 jours, on ne célèbre pas. Anta lǧdid. Ah, am lɛid. Lɛid, ɛni kul Ala, nekkni nferreḥ. Zik-nni kan, lɛid yettwaxdem-d lɛid, juste bac ad ncebbeḥ. Zik-nni tella la pauvreté deg tmurt, ḥaca deg lɛid i d-nettcebbiḥ, nettrusu-d bien. Et donc, tura, ḥemdullah Rebbi, tura kullec d lɛid nekkni ɣur-neɣ. Zik-nni deg lɛid, lɛid i nsett aksum. Tura, nsett aksum tous les jours. Tfehmeḍ-iyi-d a madame? Donc, il faut faire la différence entre la journée de la femme et les droits de la femme. La journée de la femme, ceḍḥemt, teffɣemt, teddumt f iman-nwent, ur heddṛet akk f les droits-nkent. Mais les 364 jours i d-iqqimen, ddumt f les droits-nkent. Ur ttdumandimt ara, ruḥ awit-tt-id. Ruḥemt, awit-d les droits-nkent. Et déjà, ad nettnaḍaḥ l'égalité entre l'homme et la femme. Alors, en parlant de l'égalité de l'homme et de la femme. Ini-d d acu i yesɛa wergaz ur tesɛiḍ ara kemmi. Susem. Non, pas bloqué. Susem, susem. Tais-toi. Yettbeddil tararin. Acu yesɛa wergaz ur tesɛi ara tmeṭṭut, c'est-à-dire, dans la vie quotidienne, akkagi, argaz, yesɛa beaucoup, enfin, il a beaucoup de force, c'est-à-dire, il a le droit de faire des choses que la femme n'a pas le droit. Aha, semḥ-iyi kan, dayen. Ɛawed-as kan cedna, ɛawed-as kan cedna. Et dans certaines situations, il y a la femme, il y a des femmes qui n'ont pas le droit de faire des choses que les hommes. Efk-iyi-d leɛnaya-m, ur yi-d-qqar ara des choses. Efk-iyi-d d acu la chose. Vas-y. Yiwet lḥaǧa. Vas-y. Oui, bien sûr, il y a des choses que, tura kiki, am irgazen tura kiki, tteffɣen akked imeddukal-nsen, mi sen-ihwa, ruḥen ad ffɣen. Wagi, c'est un petit exemple, wagi la base, hein. Hein? Ça veut dire, lxalat ur tteffɣent ara? Donc, tteffɣent, mais mačči am irgazen, c'est-à-dire, ad truḥ ad tezhu, neɣ ad truḥ, mi lawan-nni n 12, neɣ lawan-nni n imensi, ilaq ad tt-id-taf, attends, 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 mi lawan-nni n 12, akked lawan-nni n imensi, ilaq ad tt-id-taf deg uxxam, ilaq ad tt-id-yesservin, ilaq ad tt-id-yesseww. Ah, anda d-theddreḍ tura kemmini, theddreḍ f tmurt neɣ theddreḍ f l'Europe? Peu importe. Ala, xaṭi, ala, ala, il y a une différence. Ah non, Leqbayel, Leqbayel. Ala, ala, il y a une différence, il y a une différence. Ah non, non. Sɛiɣ leḥbab, sɛiɣ leḥbab, ils sont à égalité. D'ailleurs, argaz ur yetteffeɣ ara d leḥbab-is, yetteffeɣ d tmeṭṭut-is. Tameṭṭut-is ma teɛya deg tkuzint, ma teɛya deg tkuzint, ur tezmir ad tecɣel, s-yini qqim ad d-awiɣ une pizza, ad d-awiɣ deg berra. Donc, c'est pas tout le monde. Mais efk-iyi-d concrètement, parce que, madame, madame, wagi c'est pas, tameṭṭut bac ad teffeɣ ad tḥewwes, c'est pas un droit. C'est pas un droit. Tagi ur tt-id-iniɣ, ur tabaɛemt ara. Les droits-nkent, les droits-nkent, amek ara tettaɣemt iṣurdiyen, amek ara tesɛamt lqima, amek ara tettwaqadremt. D wagi f i d-theddreḍ, ur d-thedder ara ɣef tuffɣa. Kif kif, tuffɣa neɣ d lxedma, kif kif. Ma tella win ɣra tesɛa les diplômes. Attends, attends, je vais dire un truc à monsieur. Ne me coupe pas, s'il te plaît. La tilawin sɛant le diplôme, ad ɣrent, ma d deg uxxam baba-tsent, mais fa tzewǧet, ad terrem deg uxxam. Dayen, t'as pas le droit txedmeḍ, t'as pas le droit teffɣeḍ. C'est ça. Llant, llant, ur d-qqareɣ ara irkelli. D'accord. Llant daɣen tilawin, llant tilawin bɣant ad xedment di lḥaǧa, umbeɛd, meɛna, elles sont mal vues, c'est-à-dire dans un travail, par exemple. Ah, madame, je te repose encore la question. Thedreḍ-iyi-d leɛnaya, madame, est-ce que di tmurt neɣ di l'Europe? Parce que l'Europe, ur tezmireḍ ad yi-d-tiniḍ absolument rien, tameṭṭut txeddem ayen i ixeddem wergaz. Tamurt, peut-être. Donc, ini-yi-d, ma yi-d-tefkeḍ un exemple, ini-yi-d deg tmurt, par exemple, bac ad nkunsentri ɣef tmurt. Ma tehder, semḥ-iyi a gma. Tura ma tehder ɣef tmurt, tban tamurt, parce que nehder, La plupart akken di tmurt, tilawin. Ad nehder ɣef tilawin n tmurt, ur nehder ɣef tilawin de l'Europe. L'Europe, dagi, elles ont le droit de faire tout ce qu'elles veulent. D'accord, ruḥ, vas-y, hder i tmurt. Dagi ulac ur t-ijuji. Dagi ulac ur t-ijuji. D'accord. Donc, hder di tmurt, tilawin ma ɣrant deg uxxam baba-tsent, s lqima-nsent, tkemmel tukkel leqraya-nsent, une fois zewǧent, ad d-inint, ad as-inin ḥebset. Voilà. Donc, ad tuɣaleḍ ad tṛebbiḍ arraw-im, ad txuṣṣeḍ i temɣart-im. Donc, t'as d'autres choses à faire. Voilà. D'accord. Mi tura am d-iniɣ a madame, tura di tmurt, tura di tmurt. Init-iyi-d ma yesɛa wergaz lderwa-is di tmurt. Irgazen bɣan ad zewǧen, ur sɛin ara ixxamen. Irgazen ur sɛin ara ixeddim. Irgazen ur sɛin ara même pas d acu ara ččen. Irgazen helken dderya-nsen, ur sɛin ara même pas amek ara ten-ṣwanyin. Ay d-tiniḍ, i d-thedreḍ f les droits, anida llan les droits? Mi tzemreḍ ay d-thedreḍ anida i ulac les droits, ay d-thedreḍ f les droits. Tfehmeḍ-iyi-d a madame? Di tmurt, d acu i ɣ-ixuṣṣen di tmurt? Di tmurt, lɛibad merra ferqen am ibawen ɣef lluḥ. Ass-agini, tameṭṭut, argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem. Argaz ittnehhiṛ, tameṭṭut tettnehhiṛ. Argaz itteffeɣ, tameṭṭut tetteffeɣ. Argaz ittvoyaji, tameṭṭut tettvoyaji. Argaz ixeddem deg lministère, tameṭṭut txeddem deg lministère. Mais il y a certaines choses anida tameṭṭut ur tent-tesɛi ara, parce que aql-aɣ dans un pays de conservateurs. Anida wergaz daɣen ur nesɛi ara, parce qu'on est dans un pays de conservateurs. Tfehmeḍ-iyi-d? Tura lukan ad neffeɣ ar tin la réalité. Tenniḍ-iyi-d llan widak, par exemple, i yeɣran ad uɣalent axxam ur tteffɣent ara. Mais llant lxalat i yeɣran tteffɣent. Et donc, ma d-thedreḍ f la minorité, ce qui veut dire, c'est pas les droits de la femme, c'est les droits de certaines femmes. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, a montagnard kabyle, ṛḥem waldik, tura tenɣiḍ-iyi tikkelt iɛeddan, tenɣiḍ-iyi tikkelt, atan xedmeɣ-ak-id, ini-ak c'est un problème technique. Règle-id a gma ɛziz, problème technique, i k-terriḍ. Nekk ur bɣiɣ ara k-id-ssaliɣ, neɣ? A montagnard kabyle, hata, hata, ceyyɛeɣ-ak-d deg umaḍal ad d-terriḍ. Acu ara k-xedmeɣ nekkini? Nniɣ-ak-t-id kan tikkelt iɛeddan. Semmeḥ-iyi a madame, tura ad nuɣal ar ɣur-m. Donc, di tmurt n Leqbayel, ilaq d acu i yellan ad yili gar-aneɣ. Ilaq ad yili gar lxalat, d acu ilaq ad tili tdukli gar lxalat. Cceṭer ameqqran i yellan di tmurt llant gar lxalat. Irgazen ur ttnaɣen ara akken i ttnaɣent lxalat n way gar-asent. Amek i tebɣiḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-is i tmeṭṭut i yettnaɣen d yelli-s, i yettnaɣen d teslit-is, i yettnaɣen d temɣart-is, i yettnaɣen d weltma-s, i yettnaɣen d winat? Amek ara d-tawiḍ lḥeqq-agi-ini? Labudda bac ad d-tawiḍ lḥeqq tmeṭṭut. Semmeḥ-iyi a gma. Donc, il faut changer la mentalité. C'est la mentalité qui est pourrie. Eh ben, commencez par changer la mentalité, umbeɛd demandez les droits. Ah non, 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 mais ça marche plus vite. Ah non, je suis désolé, non. Ah, je suis désolé. Ah non, je suis désolé. Ur ttdakkalent ara. Acuɣer i d-tehdireḍ ara ṣṣbeḥ? Acuɣer i d-tehdireḍ ara ṣṣbeḥ ihi deg tdukli ihi? Acuɣer i d-tehdireḍ juste f les droits de la femme? Tadukli déjà, même que, non, tadukli-agi, c'est un problème, c'est pas, ur nhedder ara ɣef annect-agi, ur nhedder ara. Ah, tura i d-tenniḍ ttdakkalent, tura i d-tenniḍ dduklent, tura i d-tenniḍ ur nhedder ara fell-asent. Non, tura nehder ɣef umennuɣ-agi, ɣef wamek ad hedreḍ, ur nḥebbes ara ma ṣṣbeḥ. Mais nehder ɣef les droits les plus importants, les plus importants, les droits de la femme. D acu-ten? D acu-ten? D acu-ten? Ɣef wacu ad tnaḍeḥ tmeṭṭut? D acu-ten? Ɣef wacu ad tnaḍeḥ tmeṭṭut? D acu-ten? Elle va avoir le même droit, le même salaire, parce que tameṭṭut tella déjà, ǧǧiɣ i d-nniɣ kan, ḥbes ara dagi di leɛnaya-k. Parce que tameṭṭut tella, les femmes ixeddmen le même travail que l'homme, le salaire, il n'est pas pareil. Toujours l'homme, il a plus de salaire ɣef tmeṭṭut. Ok, c'est sûr. Et puis, parce que, ɣef wacu, il y a de la convention du travail, il y a tout ce qui concerne congé maternité, arrêt maladie, parce qu'il y a les, c'est tout. Donc, c'est pour ça, là, moins de salaire, il faut le gazer. Parce que mačči d argaz qui s'absente quand son fils, là, son enfant est malade. Donc, c'est toujours tameṭṭut-nni qui s'absente. Ataya. Donc, c'est pour ça elle a moins de salaire. Vous dites qu'il y a de la réponse tout de suite, parce que c'est pas vrai. Daɣen, Rju, rju, leɛnaya, leɛnaya, leɛnaya. Tefkiḍ-d yiwen usujet, qqen débat fell-as. Tzemreḍ ad tefkeḍ tlata, rebɛa, umbeɛd ad tuɣal ɣer umenzan, ad tettuɣ. Ala tefkiḍ-d wagi, ad ten-débat, umbeɛd ad nuɣal ɣer wayeḍ. Et donc, tenniḍ-iyi-d les salaires, tenniḍ-iyi-d les salaires. Ass-agi-ni deg la mairie, argaz d tmeṭṭut sɛan le même salaire. Ass-agi-ni di lwizin, nesɛa lwizinat di tmurt, sɛan le même salaire. La convention, i fi thedreḍ, thedreḍ f Fransa, ur d-thedreḍ ara ɣef tmurt. Donc, nenna-d ad nehder f tmurt, ad nehder f Fransa. Ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tger uqer. Nekkni nhedder di tmurt. Donc, ass-agi-nni, tameṭṭut i ixeddmen di tmurt, tettaɣ 500000, llan yergazen i yettaɣen 500000. On peut pas faire la différence. Tameṭṭut i yettarwen, asmi ara tarew tesɛa argaz, ça veut dire tameṭṭut-nni, mecku ur txeddem ara, ur tettaɣ ara un centime, argaz ixeddem fell-as. Sauf que argaz-nni asmi ara yehlek, tameṭṭut ma ur yesɛi ara tameṭṭut, tameṭṭut ur txeddem ara fell-as. Akka neɣ xaṭi? Il faut faire la part des choses. Kemmel-iyi-d le deuxième sujet, neɣ ma tebɣiḍ hḍer-iyi-d f wagi. Kemmel f wagi déjà, parce que tfehmeḍ ara waqila gma, xas nxeddem di la poste, kif kif di tmurt, di tmurt. Le même salaire, tettaɣ 500000, tettaɣ 500000. Mais kif ma tesɛuɣ mmi yehlek, nekk ad yi-absentin. Nekk ad yeqqim tɛasen deg uxxam. Nekk ad yi-sneqsen di la paye. Mais argaz ixeddem fell-am. Argaz ixeddem fell-am. Ah non. Mais non, mais c'est, xas ixeddem fell-i. Anǧa-k briɣ. Anǧa-k briɣ. Ah, ma yella tebriḍ, ma yella tebriḍ, wagi c'est autre chose. Donc, demandez les droits-inem en tant que femme divorcée. Tfehmeḍ, demandez, voilà. En tant que femme. Xaṭi, ala, puisque tu as dit divorcée. Donc, demandez les droits en tant que femme divorcée. Afiɣ ma yili mmi yehlek, ma yili mmi yehlek, afiɣ mačči d baba-s ad yi-absentin. Afiɣ d tameṭṭut-nni toujours ad k-tabsentin. Yeɛni, kif ma yehlek mmi, je m'absente. Acuɣer ara, eh ben, mačči merra lxalat ihi, mačči merra lxalat ihi. Mačči merra lxalat. A madame, a madame, ur tefhimeḍ ara yiwet lḥaǧa. Ur ttdemandin ara les droits f yiwet lḥaǧa, ttdemandin les droits en général. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad txedmeḍ la marche i Tebboune, ad s-tiniḍ nekk ma helkeɣ neɣ ma xedmeɣ. Tameṭṭut ass-agi ma truḥ ad tdemandi les droits, tdemandi les droits en général. Ça veut dire, il y a un carnet de charges, il y a un cahier, il y a toutes les questions, la leḥwayeǧ akk sdaxel ad tdemandi. Ur tettruḥuḍ ara ar yiwen ad s-tefkiḍ les droits, ad s-tiniḍ, ah, nekk atan ur sɛiɣ ara, nekk ur sɛiɣ ara, nekk ur sɛiɣ ara. Ala, demandimt les droits, l'égalité homme-femme. Ass-agi-nni, il y a l'égalité homme-femme, iqqim-akent-id le salaire-agi, ruḥ ddumt fell-as. Ddumt f le salaire-agi. D acu ay d-theddremt ara ɣef tameṭṭut teffeɣ ar berra, neɣ ur teffiɣ ara, neɣ tebra, neɣ ur tebra ara? C'est les droits, c'est les droits. Demandimt. D acu wen-t-iǧǧan ass-agi ur demandimt ara le salaire équivalent i wergaz? Init-iyi-d acuɣer ur demandit ara. On demande, mais personne ne nous écoute. Ah, parce que tdemandimt le 8 mars. On débat tous les jours. Parce que non, non, parce que le 8 mars, d acu nxeddem? On fait des conférences, on fait des réunions, on fait plein, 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 plein de rassemblements. Le 8 mars, acuɣer ur txeddmemt ara toute l'année? Les marches, les conférences, et cetera. Llan ussan deg wacu nxeddem ɣef annect-nni, mais le jour-agi, c'est pour célébrer, c'est pas pareil, il faut pas confondre daɣen la célébration des droits de la femme, akked la fête, akked anaḍan. D kemmi waqil, d kemmi waqil tu confonds. C'est pour ça que qqareɣ zgelin, il y a une différence entre la journée de la femme et les droits de la femme. Ah, madame, il y a une chose qui est très simple. La journée de la femme pour célébrer, d'accord. Mais on peut pas demander les droits le jour de la femme, de la journée de la femme. Les droits de la femme, ça se demande toute l'année, 364 jours, tameṭṭut ilaq ad tili à cheval fell-as. Am d-rnuɣ yiwet nniḍen. Ass-agi-nni llant des femmes chefs d'entreprise. Ass-agi llant des femmes médecins. Ass-agi llant des femmes, amek i s-qqaren, avocates. Il y a des femmes juges. D tigini i izemren ad d-awint l'égalité des salaires entre l'homme et la femme. Ini-d d acu xeddment. C'est pour ça m-d-nniɣ a madame, ur tettarabemt ara les droits-nkent, ruḥ demandimt déjà tadukli. Ad teddaklemt bac ad thedremt s yiwet la parole. Tfehmeḍ-iyi-d a madame? Ça fait, semḥ-iyi kan a gma, ça fait kečč tadukli bac ur ttnaɣeɣ akked temɣart-iw neɣ ur ttnaɣeɣ akked lwestan. Oh, acu akken i tura? Oh, m-d-nniɣ ara tamɣart s lwestan, nniɣ-am tura m-d-nniɣ les avocats, m-d-nniɣ les médecins, acu akken i tura ar temɣarin d teslatin? Xaṭer d wigi d-nniɣ seg Ala, acu akken i tura ar zgelin, aql-aɣ newweḍ-d ar yiwen n sujet nniḍen. Xaṭer ni wehmeɣ seg mi teqqareḍ ilaq tadukli, mbeɛd ilaq ad nettnaɣ akked lwestan. Non, xaṭer aql-aɣ nniɣ-am tadukli, ilaq ad tili tdukli gar les médecins, les femmes médecins, les femmes intellectuelles, les femmes ingénieurs, les femmes, et cetera. D tigi ara kent-id-yawin les droits-nkent parce que sɛant un poids dans la société. Tameṭṭut i yesɛan ara un poids dans la société ur tettawi ara absolument rien. Wagi c'est un devoir, c'est pas tadukli, wagi c'est un devoir. D acu d un devoir, ur fhimeɣ ara. Oui, c'est un devoir, c'est leur travail. Madame, leɛnaya-m, ma d-hedreḍ sérieusement, neɣ... Non, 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 xaṭi, xaṭi a madame. Un devoir, c'est un devoir. Ini, am tefka une question, am poser une question, am poser une question, répondez dans toute objectivité. Tenniḍ-iyi txeddmeḍ les conférences. Anwa i yellan deg les conférences-inem? Akka aql-i di l'Europe, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ. Je m'en fous, même telliḍ deg waggur, efk-iyi-d la réponse i m-d-nniɣ leɛnaya-m. Ma question, elle est simple. Ini-yi-d anwa i yellan deg les conférences-inem. Quel genre de femme i yellan? Wacu le statut les femmes i yellan deg la conférence-inem? Il y a des psychologues, il y a des psychiatres. Rḥem waldik, rḥem waldik. Donc, il y a des femmes psychologues xeddment dinna. Acu i d-tenna tura tidak-nni xeddment ayen nniḍen? A madame, leɛnaya-m. Leɛnaya-m, on parle, nhedder bac amek ara d-nawi les droits-nkent. Aql-aɣ skanayeɣ-am-d amek ara d-tawimt les droits-nkent. Tura ma la theddreḍ bac ad yi-tpijiḍ nekkini, neɣ ad yi-txedmeḍ, ur tezmireḍ ara nekk ad yi-tpijiḍ, acuɣer? Parce que nekkini, la sociologie, c'est mon domaine. Le domaine de la sociologie, c'est moi. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekk nniɣ-am-d ass-agi tameṭṭut bac ad d-tawi les droits-ines, la première chose i tezmer ad texdem tadukli. Tadukli gar lxalat. Tameṭṭut ma ur teddukel ara d tmeṭṭut, maɛac ad d-tawi lḥeqq-is. Axaṭer tameṭṭut-nni iruḥen akken ad d-tawi lḥeqq-is, d tameṭṭut nniḍen ara s-ikksen lḥeqq-is. Ass-agi-nni llant des femmes médecins, des femmes avocates, et cetera. Ass-agi nutenti i yesɛant le poids dans la société. Donc mačči, sans pour autant te juger, mačči d tin yeqqimen akken daxel deg uxxam meskint teggumma ad teffeɣ, ur tezmir ara ad teffeɣ, d tin ad d-yawi les droits. Non, je suis désolé. La journée de la femme, c'est la journée pour célébrer la journée, c'est une commémoration. En 1910, anida fkan-d une journée, les droits de la femme, soi-disant. Acu, terna, yerna m-d-iniɣ lḥaǧa, ur tt-id-fkin ara pour rien. Ruḥ ad tetbeɛeḍ la phrase i d-yenna dinna. Ruḥ ad tetbeɛeḍ la phrase, acu am-tt-id-sfehmeɣ, bac kemm deg l'Europe i telliḍ. Yenna-yam, mouvement en faveur des droits de la femme et pour favoriser l'obtention du suffrage universel. Ruḥ tura fhem d acu d lmeɛna n wagini. Bac ad tḥerceḍ a madame. Argaz yebɣa ad ibedd d président de la République. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Argaz yebɣa ad ibedd d président de la République, yefka-yas lḍerb i tmeṭṭut bac ad tvuṭi fell-as. Tfehmeḍ-iyi? Ça veut dire l'homme a toujours utilisé la femme. Tura kemmini ay teqqareḍ akken akka. Ffɣemt i l'emprise de, ffɣemt i l'emprise de l'homme. Ffɣemt i l'emprise de l'homme. Tameṭṭut, elle est intelligente. Argaz, il est intelligent. Sauf dagini, iḥca-yas depuis 1910 i tegnemt. Tegnemt, txeddmemt les conférences, txeddmemt les marches. D acu i d-tewwimt? Ur d-tewwimt ara absolument rien. Depuis 1910 ar ass-agi ur d-tewwimt ara absolument rien. Mačči les conférences i s-yettawin medden. Mačči d les marches i s-yettawin medden. La femme qui a un poids dans une société, nettat ara d-yawin lḥeqq-is i tmeṭṭut. Mais avant ad d-tawimt lḥeqq-nkent, ilaq ad tesɛumt, ilaq ad teddumt tedduklemt. Vas-y a madame, hder. Tura bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwen wawal, ad teqqar tadukli n wugar-nteɣ. I droit-nteɣ, ẓer, kksen. D irgazen i ɣ-kksen les droits-nteɣ. Mačči Développer. Ad développer, ad d-iniɣ pourquoi. Tameṭṭut tga, tellement elle est faible, tga ḥeqren-tt, ḥeqren-tt dans tout, dans tous les domaines. Raju, raju. Ima d tameṭṭut faible, ça veut dire elle est bête, ça veut dire elle est bête. Non, c'est pas les bêtes. Raju, raju. Elle n'est pas bête, elle est intelligente. Elle est faible, faible. Faible parce que tduklemt ara. Ya madame, tura teqqareḍ tadukli. Tameṭṭut i yellan faible, d tameṭṭut ur yedduklen ara. Am tesfehmeḍ lḥaǧa, les jeunes de banlieue. Madame, madame, madame. Écoute, mačči tameṭṭut i yekksen lḥeqq i tmeṭṭut, d irgazen i yekksen les droits i la femme, c'est tout. Voilà. Tḥeqrem tilawin, voilà, elle fait tout pour vous, mais puis à la fin, elle n'a rien. Tu vois, lehḍra-agi, madame, diri-tt, ḥeqq Rebbi diri-tt. Wallah, wallah, a madame, tura ma d agla, vraiment tettdéfendiḍ les droits de la femme, ad theddreḍ akkagi, wallah, ar kemm ay yesruḥen les droits de la femme. Aql-iyi d argaz, ḥess-iyi-d, aql-iyi d argaz, madame, madame. Aql-iyi d argaz, aql-iyi kkateɣ-akent-id-awiɣ les droits, teqqareḍ-iyi-d d argaz i ɣ-iḥeqren. Madame. Bien sûr. Bien sûr. On n'a jamais, au contraire, il y a toujours une union gar-anteɣ, on cherche toujours nos droits, on cherche toujours la liberté. D'accord, d'accord. Il y a l'union gar-akent. Comment se fait-il depuis 1970 ar ass-agi, tameṭṭut tettwawat, yenqi-tt wergaz-is deg uxxam, ar ass-agi aucun juge yezmir ad ikundani win i yenɣan tameṭṭut-is? Anida-kent? Anida-kent l'union des femmes-agi? Anida-kent? D awal kan. Mačči d awal kan, personne nous écoute. Alamma teḍra twaɣit. Donc, si personne ne vous écoute, ça veut dire que vous n'êtes pas unis. Ur tedduklemt ara. C'est pas la question. Mačči gar-aneɣ, l'union fait la force. L'union fait la force. L'union fait la force. Mi lukan dduklent lxalat, ilaq wwint-d les droits-nsent. Faḍila Ɛmara. Tessneḍ Faḍila Ɛmara, puisque l'Europe i tettɛiceḍ kemmi. Bien sûr. Faḍila Ɛmara tettdéfendi lxalat i ixeddmen atrottoir. Akka. C'est zeɛma les droits lxalat-nni. Ad tekcem deg le ministère. D acu i tchange les droits deg trottoir? C'est la même chose. D tameṭṭut. Et donc d argaz i tt-iḥeqren, neɣ nettat i iḥeqren lxalat-nni? Aha. Mais franchement, tura ma d-thedreḍ akkagi, ɣas tura, voilà, c'est ça, voilà, c'est la preuve. C'est la preuve comme quoi la femme, elle n'a pas de mots, elle n'a pas, elle n'a pas, le ministère, le ministre ur tesɛi ara le mot. Ça veut dire, lukan teɣra di l'union lxalat, lukan teɣra di l'union lxalat, ilaq i tewwḍemt ass-agi ar yiwet le résultat. C'est parce que, a madame, a madame, ar ass-agi ur teẓrimt ara amek i teṭṭalabemt les droits-nkent. Ar ass-agi tettarramt la faute f urgaz. La faute mačči d argaz, mačči d argaz i kent-iḥeqren. Argaz ur kent-iḥqir ara. Parce que argaz wi t-id-irebban, d tameṭṭut. Tameṭṭut-is, d tameṭṭut. Et donc, tameṭṭut-nni iruḥen ad k-ṭelben les droits, d nettat i irebban argaz-nni s yekksen akken les droits, neɣ xaṭi? Eh ben, franchement, dagi, oui, je peux dire comme quoi argaz yenker un syndicat, anwa i t-irebban, yettqadar ara tameṭṭut. Eh ben, je généralise pas, bien sûr, ur qqareɣ ara belli tout le monde. Donc, moi, je jette toujours la faute à l'homme qui respecte pas la femme, qui yettak ara azal-is, qui yettak ara lqima-ines dans tous les domaines. Voilà. Madame, est-ce que nezmer ad nehder f tmeṭṭut i yekkaten argaz? Llant. Acuɣer ur d-tehdireḍ ara deg ṣṣbeḥ fell-asent? Non, mais ɣadi newweḍ ar ɣur-s. Ala, ala, aql-aɣ newweḍ-d ar ɣur-s. Hḍer-iyi-d f urgaz, ɣef tmeṭṭut i yekkaten argaz. Llah, llant. Hḍer-iyi-d, tenniḍ llant. Ɛni d llant ulac neɣ hḍer-iyi-d. Efk-iyi-d des mots. Efk-iyi-d des mots. Tigad-agi, voilà, tigad-agi qlilit, qlilit, ad iniɣ tura qlilit tlawin i yekkaten irgazen-nsent. Ih, qlil. D'accord, d'accord, zemreɣ ad poser une question, zemreɣ ad poser une question. Oui. Ini-yi-d anda d-tewwiḍ le sondage-agi belli qlilit. Amek i teẓriḍ belli qlilit? Qlilit parce que la plupart des femmes, c'est le contraire. Nitni i yettwaten. Ah, tuɣaleḍ-d ar tmeṭṭut i yettwawten. Qqimeɣ deg urgaz, deg tmeṭṭut i tekkat urgaz. Ur tettuɣal ara tmeṭṭut i yettwawten. Amek i d-tufiḍ awal-agi? Amek i t-id-wwiɣ? Ad nemsefham ɣef lḥaǧa, a madame. Ad nemsefham ɣef lḥaǧa bac ad tegreḍ tagi deg uqerruy-im. Argaz yettsetḥi bac ad iruḥ ad s-yini tewwet-iyi tmeṭṭut-iw. Ça veut dire aṭas n yergazen, zemreɣ ad m-d-iniɣ c'est l'équivalent n yergazen i yekkaten lxalat. Lxalat i yekkaten irgazen-nsent, sauf argaz-nsent yettsetḥi bac ad iruḥ ar lkumisarya, ad s-yini tewwet-iyi tmeṭṭut-iw. Argaz d argaz. Tameṭṭut ara yewten argaz-is, ad teffeɣ ar berra, ad teqqar, wellah argaz-iw ar yuɛer. Tfehmeḍ-iyi-d a madame, ur ilaq ara ad teqqaremt argaz diri-t. Afus ur twaɛem ara ad tɣeẓẓemt ssuden-it. Mačči tura ilaq ad d-tiniḍ acu d-nniɣ ara daɣen, d-nniɣ ara. Ah, tenniḍ-iyi-d toujours la faute n urgaz, tenniḍ-iyi-d. Ah ya madame, ḥess-as i live-agi ticki. Ḥseb-as live-agi, mi ara ifak, ḥess-as. Non, ilaq ad tfehmeḍ tura gma. Sefhem-iyi-d. Tura ma k-d-iniɣ la faute à l'homme, yefka ara leɛnaya neɣ yefka ara les droits-ines i tmeṭṭut. Parce que tettwaḥqar dans certains domaines, c'est-à-dire tameṭṭut, même si avec son diplôme, son niveau, tettwaḥqar. Aql-aɣ nettnaḍaḥ, nettawi-d bac ad nawi lḥeqq n tmeṭṭut, neɣ ad nawi la liberté n tmeṭṭut, akken ad tili égalité entre l'homme et la femme. Donc, wagi ur ǧǧin ara amek ad nerẓ leqyud neɣ ad nerẓ tawwurt bac akken ad aɣ-serrḥen, ad ɣ-d-fken. Aniwa? Irgazen. Irgazen. Ur généraliser ara, madame, aql-in dagi heddreɣ-d fell-awen, ah. Ih, voilà, je te dis, kra n yergazen, kra n yergazen. Voilà, pardon. Kra n yergazen. Raju, irgazen-nni sɛan lxalat neɣ ur sɛin ara? Bien sûr. Est-ce que teẓriḍ amek i ttɛicent lxalat-nsen? D'ailleurs, on peut pas rentrer. Quand il y a quatre murs, on peut pas savoir qu'est-ce qui se passe dedans. Ah, d'accord. Rnuɣ une autre question. Est-ce que sɛan yemma-tsen i ten-id-irebban? Bien sûr. Tesseṣer-asen l'éducation. Mačči txeṣṣ-asen l'éducation. Llan wigad ur yetteffɣen ara, ur ttaɣen ara awal imawlan-nsen, imawlan ulac a wi d-iṛebban arraw-is neɣ mmi-s yir ttrebga. D ayen i tefkiḍ, d ayen i tefkiḍ i mmi-m ara m-d-yerr. Akken i tṛebbaḍ mmi-m, dans certaines conditions, d ayen i tṛebbaḍ, akken i tṛebbaḍ tesɛiḍ dderya. Ttnaɛilen-kem? Amek? Ttnaɛilen-kem? Arraw-iw? Non, jamais. Ssexṣaren di lɛibad deg berra, ttnaɛilen lɛibad deg berra, kkaten lɛibad deg berra? Pour l'instant, non, c'est des petits, donc xedmen annect-agi. D'accord, mais malgré qu'ils sont petits, parce qu'il y a des petits i kkaten, i yettnaɛilen lɛibad nniḍen deg berra. Donc, ma tṛebbaḍ arraw-im, ce qui veut dire arraw-im azekka ad ilin di lministère ad fken lḥeqq i tmeṭṭut. Sauf que lɛebd-nni i yettwaṛebban ara akkenni, d win i yekksen lḥeqq-is i tmeṭṭut. Ass-agi yemma tṛebba-yi, fkiɣ lḥeqq-inek i tmeṭṭut. Donc, mačči irgazen merra. Acḥal-agi, am d-fkeɣ une question, acḥal-agi mi tesɛam l'association-agi-nwen? C'est pas une association, nekkni. D'accord, acḥal le mouvement-agi-nwen? Acḥal-agi mi yella le mouvement-agi-nwen? Ah, moi, je connais pas les dates exactes, mais je sais que ça fait longtemps que j'existe, mais bon. Acḥal, s teqbaylit i m-d-hedṛeɣ, acḥal, combien? Aseggas, ɛamayen, plus de 20 ans. Plus de 20 ans. Plus de 20 ans deg umi ara lḥeqq i tmeṭṭut i yellan daxel deg uxxam. Bah oui. Plus de 20 ans, kunwi txeddmem les concerts, txeddmem les meetings, txeddmem les conférences, ur d-tewwim ara absolument rien du tout. Ay teqqareḍ ass-agi d la faute n urgaz. Ugin ad ɣ-t-id-fken. Ugin ad m-t-id-fken. Et parce que ulac tadukli, ad d-nuɣal ar tama tadukli. Ça veut dire txeddmemt pour rien. Txeddmemt pour rien. On essaie. On essaie, non, voilà. Il ne faut pas essayer, il ne faut pas essayer. Il faut y aller au-delà. Ur tettwaḥqaremt ara, kemm i iḥeqren iman-im s yiman-im. Tḥeqreḍ iman-im s yiman-im. Tḥeqreḍ. Non, moi, je suis pas, écoute, écoute, moi, je suis pas dans la situation. Mais tettwaḥqar, c'est-à-dire, en général, tigad-nni yettwaḥqaren, lmeɛna n wawal. A madame, a madame. Tameṭṭut ma tettwaḥqar. Écoute, écoute, moi, je parle pas de ma vie personnelle. Jamais hedreɣ ɣef la vie personnelle, mais hedreɣ ɣef tlawin en général, tigad-nni ur sɛin ara les droits, neɣ ur sɛin ara le courage, neɣ lḥeqq ad d-hedrent ayen i tt-yuɣen. J'ai jamais compris. Eh, madame, d kemmi, d kemmi i yesɛan l'association, d kemmi ad d-ihedṛen fell-asent. A nekkini. Tehder fell-asent, xaṭer, mais parce que voilà, les situations graves. Ur zmiret même pas ad ruḥent s tuffra, s tuffra, elle porte plainte s tuffra. Ad tcetkayen s tuffra, ad tcetku s tuffra. Et parce que, tu sais pourquoi elles sont menacées? Parce que, et parce que Fadila Ɛmara tɛedda-d f le ministère. Fadila Ɛmara tɛedda-d f le ministère. D acu i sen-texdem? Oui, personne l'a écoutée. D acu i sen-texdem? Personne l'a écoutée. Non, d acu i sen-texdem? Mais non, elle a fait des... Non, acu i sen-texdem? Arlette Chabot, d acu i sen-texdem? D acu i sen-texdem? Ur texdim ara. Truḥ-d ar dat deg uṣurdi i truḥ. Tuɣal ministre. Atan tra tettaɣ lḥayat-is kan iṣurdi. Madame, ayen i yewten tameṭṭut, mačči d argaz i tt-yewten, d tameṭṭut i tt-yewten. Ass-agi deg la police llant lxalat, les juges llant lxalat, les avocates llant lxalat, amek i s-qqaren, les jurys llant lxalat, les associations. Tɛelmeḍ acḥal les associations i yellan deg Fransa, les droits de la femme depuis 30 ans, 40 ans, ar ass-agi ur s-d-ufint ara la solution i tmeṭṭut. Ça veut dire lxalat ur ddukklent ara. Il y a pas d'union. Je sais pas pourquoi, semḥ-iyi a gma, je sais pas pourquoi tu appuies dessus. Tilawin i dduklen, tilawin i dduklen ara, mais c'est pas vrai, hein. Amek i, les droits de l'homme. Ini-yi-d amek i d-yewwi les droits de l'homme. Argaz amek i d-yewwi les droits-is. Ini-yi-d amek i d-yewwi. Ar tura tesɛim les droits-nwen, ula d kunwi. Ṣaḥḥit, merci. Amek ur nesɛi ara les droits, kemm tettṛabeḍ les droits-inem, tura teqqareḍ d argaz i yi-ten-yekksen, alors que sɛiɣ ara les droits-inu. Ah ya madame. On essaie quand même, on essaie quand même. Ah ya madame. On essaie de sortir de cette situation. Ah ya madame. Donc a madame, ur qqar ara d argaz, ruḥ ad teddukleḍ d wergaz ad d-tawim lḥeqq-nkent. Tfehmeḍ-iyi-d, ur kkatent ara ɣef wergaz. Mačči d argaz i iḥeqqren tameṭṭut. Llan kra n yergazen ḥeqqren tameṭṭut, mais mačči irgazen merra. Donc ass-agi tameṭṭut bac ad d-tawi lḥeqq-is, jamais ad t-id-tawi mebla argaz. Argaz-nni i fi heddrent akken qqarent-as d argaz i ɣ-ikksen les droits. C'est pour ça i kent-qqareɣ ur qqaremt ara d irgazen i ɣ-ikksen les droits. Kra n yergazen kksen-aɣ les droits. Mec ara teddu s dakar. Voilà, kra n yergazen. Voilà. Et ben, la prochaine fois, la prochaine fois, ad txedmemt la conférence, corrigemt ayagi. Qqaremt-as kra n yergazen gumman ad ɣ-d-fken les droits-nneɣ. Ass-agi-nni di République, neɣ di la Bastille, ad tafeḍ les droits de la femme, ad teffeɣ tmeṭṭut, aṭas n yergazen i d-itteffɣen yid-sent. Tagini, mazal ar tura, nekkini walaɣ tameṭṭut dinna, tenna-yi-d, l'homme, c'est la domination, l'homme, il veut nous dominer. Nniɣ-as, madame, et tous les hommes qui sont là, à côté de vous pour vos droits, nniɣ-as, ils veulent dominer. Tenna-k, c'est pas pareil. Ah, nniɣ-as, parce que c'est des femmes, c'est des travelots. Nniɣ-as, ils se sont transformés en hommes. Non, dagi i kent-tettruḥ les droits-nkent a madame. Dagi i tettruḥu les droits de la femme, ur tezmir ara ad ten-id-tawi mebla argaz. Donc, ur ttruḥumt ara ad d-tawimt les droits-nkent. Ad m-d-iniɣ, juste ad d-fkeɣ yiwet lḥaǧa kan. Ur tezmireḍ ara ad tneɛleḍ lɛebd ara m-d-yefken. Ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ deg berra, ad s-teqqareḍ non à la domination de l'homme, alors que d l'homme-nni ara m-d-ifken les droits. Truḥeḍ ad tneɛleḍ yiwen, ad s-tefkiḍ lḥaǧa. Ur tettneɛleḍ ara lɛebd bac ad s-tefkiḍ lḥaǧa. Truḥeḍ ɣur-s ad s-tiniḍ leɛnaya-k. Llan kra ḥeqren-aɣ. Kečč, je suis sûr belli d lɛebd lɛali, awi-d tefkiḍ. Ad ixemmem akka s-yini, ah, ad m-d-iniɣ ḥaǧa, argaz amek i yettwaxdem. Argaz, le point faible de l'homme, c'est la femme. Le point faible de l'homme, c'est la femme. Le point faible de la femme, tu sais c'est qui? C'est la femme elle-même. Tagi bac ad tɛelmeḍ yes. Wagi, wellah, mi d asagi tesliɣ nekkini. Franchement, il faut se documenter, il faut se documenter, ilaq ad truḥeḍ. Non, c'est pas la question de document. Non, c'est pas la question de, pour, kini, tadukli entre les femmes, aql-aɣ nettdukul, aql-aɣ nettnaḍaḥ, aql-aɣ nettqellib. Mais après, pour me dire belli que zeɛma d tameṭṭut, xaṭer nniɣ ur ddukleɣ akk d tmeṭṭut parce que j'ai pas les mêmes idées yid-s, parce qu'on n'a pas le même objectif, neɣ d acu. Donc c'est pour ça que j'ai pas eu mes droits, neɣ j'ai pas eu ce que je voulais. Non, je regrette, c'est pas ça. Donc, ha-t-aya. Donc, wagi d awal i warda. Am d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, madame, bac ilaq ad tecfuḍ i tagi mliḥ, mliḥ, tfehmeḍ-iyi-d? Tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut. Xdem-as lxir akken i m-iɛǧeb. Ad truḥ ad tafeḍ lebɣi-s, ur d-tewwir ara tmeṭṭut nniḍen. D-fkeɣ la preuve. Acḥal lxalat i d-iɛeddan, nehder-d f tmurt, acḥal lxalat i d-iɛeddan f le gouvernement algérien? D acu i d-wwint i tmeṭṭut? Ad d-wwint absolument rien. Neɣ xaṭi? Ça change un petit peu par rapport à zik. Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Si, tura tameṭṭut, elle peut, tura txeddem dans tous les domaines di tmurt. Zik mačči akkagi. Nniɣ-t-id zgelli, tagi lxedma, nniɣ-tt-id. Ouais, voilà. Anida-t? Voilà. I le salaire-nni, i le salaire-nni, tameṭṭut-nni, uqbel ad tili tmeṭṭut di le gouvernement n Lezzayer, tameṭṭut txeddem déjà. Nekk ssneɣ lxalat uqbel ad kecment le gouvernement n Lezzayer, sɣarayent deg lkuliǧ, d tifirmliyin, d ṭṭebbat, et cetera. Donc, a madame, mačči d tin i yulin akka ikecmen akka le ministère i d-yewwin lḥeqq-is. Ala, d tameṭṭut-nni m-teqqar akken, ne me demandez pas vos droits, allez chercher vos droits. Tameṭṭut-nni i ixeddmen akken d taṭbibt, ur teṭṭalib ara ad texdem d taṭbibt, texdem d taṭbibt, truḥ texdem. Tacixet-nni, l'avocat-nni, la juge-nni. Et donc, ils ont pas demandé leurs droits. Ils ont été chercher leurs droits. Ruḥen wwint-d le droit-nsent. C'est pas en faisant des conférences a madame ara d-tawiḍ le droit i tmeṭṭut. Tameṭṭut ma tebɣa ad d-tawi le droit-is, ad truḥ ad texdem, ad teṭṭef des points, des places clés, des postes clés, ama di le gouvernement, ama di les sociétés. Tameṭṭut mi ara teṭṭef un point, un point sensible de la société, ad tessali lxalat, ad ruḥent ad xedment yid-s, u ad sent-tefk les mêmes droits. C'est comme ça i tettawi tmeṭṭut le droit-ines. Mačči ad teffɣemt ar berra, neɣ di Facebook, di les lives, neɣ ad teqqaremt akk i tout, les droits, les conférences, akk i tout. C'est pas comme ça, madame. Wigi qqaren-as c'est un leurre. Un leurre, ça veut dire nxeddeɛ iman-nneɣ s yiman-nneɣ. C'est pas nruḥ ad txedmeḍ la conférence, ad d-truḥ yiwet meskint, parce que ur tesɛi ara anda ara d-tehder, ad d-truḥ à la conférence-nni ad d-tehder. Est-ce qu'elle a réglé pour autant, elle a réglé son problème? Elle n'a pas réglé son problème. Parce que yiwet deg-kent ma terregli sa problème-is. Tameṭṭut-nni yebran akken tebra, tameṭṭut-nni yesɛan ara akken axxam ur tesɛi ara axxam, tameṭṭut-nni yekkat akken wergaz-is yettwara axxam ad tt-yekkat ariḍa. Tfehmeḍ-iyi-d a madame? Tixret-aɣ i les histoires-agi, les conférences, akk i tout, les marches, akk i tout, et cetera. Win yebɣan ad ixdem kra. Voilà. Donc, Chini, tu es contre les femmes qui se réunissent pour avoir les idées, les avis des autres, là, pour chercher une solution et tout. Donc, kul yiwet ad teqqim deg umkan-is, ad nettraǧu melmi ad d-yas kac yiwen, ad d-yefk lḥel, la solution et les problèmes-nteɣ, c'est ça? Wagi, madame, kemm i t-id-yennan, mačči d nekki. D kemm i t-id, nekk ur t-id-nniɣ ara. Ah ouais. Non. D kemm i t-id, j'ai jamais dit ça. Nekk nniɣ-d yiwet lḥaǧa. Nniɣ-d xedmemt les conférences, ma ur ttreglemt ara les problèmes i lxalat. Xedmemt les conférences, imi ara d-tali tmeṭṭut, vous la prenez en charge, réglemt-as aproblème-is. Mačči ad s-tefkemt la parole meskint ad truḥ ad tessufeɣ ayen yellan deg wul-is, ad taweḍ axxam ad tettwawet ar iḍ-a. Hata d acu i d-nniɣ. Nekkini, je ne suis pas contre ad txedmem les conférences. Nitni les conférences, nekkini, elles ne servent à rien, ma d agella ur tetbiɛem ara tameṭṭut-nni meskint d acu i tt-yuɣen. Ass-agi ad d-truḥ as-tenqam qqarent akk. Fkiɣ-d un exemple. Fkiɣ-d un exemple. Attends, il y a des assistantes sociales, il y a des Ah, tuɣaleḍ-iyi-d ar l'Europe, tuɣaleḍ-iyi-d ar l'Europe, puisque ṣṣbeḥ thedreḍ-iyi-d f Lezzayer. Non, mais c'est quand f liḥala i yellan dagi, fa nehder di tmurt, nehder f tmurt. Tenniḍ-iyi-d zgelli d tamurt. Tenniḍ-iyi-d zgelli d tamurt. Ad nehder ya tmurt. D'accord, nehder f tmurt, ihi. Ihi tilawin-agi i yettwaḥqaren akkagi, neɣ amek i kaṭan, amek ad ḍelbent lḥeqq-nsent, ma yella ur zmiret ad teffɣeḍ seg uxxam, déjà, tuffɣa ur zmiret ad Atan teffɣeḍ kemm, atan teffɣeḍ kemm, atan teffɣeḍ kemm, awi-yas-t-id lḥeqq-is kemmini, awi-yas-t-id lḥeqq-nsent. D acu ara nxeddem, d acu ara nxeddem? Nekk am d-iniɣ d acu ara txedmeḍ. Atan nekk ṣṣbeḥ qqareɣ-am tu es contre. Nekk ṣṣbeḥ qqareɣ-am tu es contre. Si, qqareɣ-am tadukli, teqqareḍ-iyi-d acuɣer i d-tettaddreḍ tadukli. Tameṭṭut teddukel ara, au contraire. Ah, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a madame. Tameṭṭut, tameṭṭut ur teddukel ara. I ma ur dduklent ara, amek ara d-awint lḥeqq-nsent? Annaɣ a Rebbi. Kemm i t-id-yennan. Ur la yefhim ara, waqila kullec teqqar, ad ǧǧeɣ weltma-tneɣ ad d-tehder, xaṭer ni peut-être nettat va s'expliquer mieux que moi. Mais ad d-naf lḥaǧa, a gma-tneɣ Ṭariq. Acu, Fati, acu, ouais. Juste pour te dire, pour conclure le dialogue-agi yid-k, ad k-d-iniɣ belli tameṭṭut toujours tettwaḥqar s wergaz, voilà. Elle n'a pas sa parole, et certaines, mačči irkelli tilawin, certaines femmes ur zmirent ara ad hedrent, neɣ ad tcetkint, neɣ ad acu tt-yuɣen, parce que par peur, neɣ par, mačči peur kan, par, voilà, ugadent tugdi-nni, argaz-nni, parce qu'il les menace, neɣ parce que ulac ad brunt, ulac ad awint lqerṣ ɣef uqerray-nsent s imawlan-nsent, voilà. Aṭani, la femme, elle est toujours mal vue, ma tili ur temsefham ara akked urgaz-is, ad tesɛu les problèmes, ça fait c'est une femme ratée. Voilà. Madame, mda répondre i tagi, mda répondre. Acḥal lxalat i yebran? Oui. Attan tella yiwet, attan yiwet, attan gar-aneɣ, attan zad deg ṣṣbeḥ qqaren-as Dehbiya. Dehbiya tebra, tesker-d arraw-is, très bien, tettɛic très bien, ur tt-iḥeqqer wergaz-is, ur tt-iḥeqqer nulle part. Ce qui veut dire, c'est pas une fatalité, tameṭṭut ma tebra. Au contraire, tameṭṭut ma yekkat-itt wergaz-is ad tebru axir ulamma teqqim d wergaz-is. Ce n'est pas une fatalité, a madame. Dagi di l'Europe, tura ma tebɣiḍ ad nuɣal ar l'Europe, tameṭṭut ma tebra, ay axir ulamma teqqim d wergaz-is. L'Europe, c'est naturel ɣur-sen. Mais di tmurt, ad tuɣal teqcict ar s axxam-nsen, parce que c'est une fierté. Voilà. Ah, madame, madame, qqareɣ toujours, kra lxalat, parce que llant lxalat i yuɣalen ar ixxamen-nsen ttɛicent très bien. Ah, madame, madame, tesɛamt l'association txeddmemt. Mec kan truḥemt ad d-tawimt les droits, ur ttruḥumt ara f les détails. Ruḥemt amek ara d-tawimt ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi-d ṣṣeḥ. Mačči d tagi i d aproblème. Wagi, c'est pas un problème. Lukan ulac inebran, ilaq ur d-nettaweḍ ara ar dagi. Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Donc, il y a quelque part, yella win ara yebrun parce que yewwi-tt-id, yergaz yewwi-tt-id. Yella win ara yebrun parce que tameṭṭut-is tewwi-tt-id. Il faut pas tzemreḍ ad tkecmeḍ deg les détails. Ruḥ awi-d a madame, ruḥ ddakremt kemm d lxalat, aḥawemt-d les droits. Ih, tura ma nehder kan berru-agi, tameṭṭut, xas tebra tmeṭṭut, toujours tameṭṭut qui est la fautive. Voilà. Toujours, toujours la femme la fautive. Ha-t-an da tesruḥeḍ les droits n tmeṭṭut. Ala, mačči d nekk i d-iqqaren akkagi. La société n tmurt-nneɣ, la mentalité n tmurt-nneɣ i d-iheddren akkagi. Je suis désolé, je suis désolé, non. Llan lɛibad xeddɛen lxalat-nsen berrut, llan lɛibad kkaten lxalat-nsen berrut, llan lɛibad ttbundunin lxalat-nsen berrut, llan lɛibad ttmmaten yergazen-nsen berrut. Ala, a madame, il faut pas généraliser. A madame, vous occupez un poste très important dans une conférence, ur keččem ara dans les détails. Axaṭer un simple détail yezmer ad m-yesruḥ les droits-inem. Yezmer ad m-yesruḥ merra. Truḥeḍ ad d-tawiḍ les droits i tmeṭṭut, ad tt-tenɣeḍ. Tfehmeḍ-iyi-d? Faut pas dire comme ça. Faut pas. Justement, pour dire comme quoi, c'est pas toujours la femme la cause n lexsara-nni. Ma yella ḥaǧa n dir, ma diri-tt tameṭṭut-nni, ma yelha d argaz. C'est ça. Tagi kemm i tt-id-yennan. Tagi kemm i tt-id-yennan. Non, d acu i twalaḍ di tmurt? Yeɛni, xas ttɛiceɣ dagi, tamurt ɣran, tamurt ɣran, tamurt ɣran, ça ne veut pas dire tamurt ur ɣrin ara, madame. Mazal sɛan. Tura ad tsali-d lxalat n tmurt ad hedrent amek i ttɛicint di tmurt, comment elles vivent. Mačči nekk i d-yennan. Nekk ẓriɣ d acu d-hedreɣ. Certaines femmes, madame, madame, zan dina tḥeqreḍ lxalat n tmurt, neɣ amek akka-gini? Lxalat n tmurt n ṭṭebbat akk. A madame, madame, llant ṭṭebbat di tmurt. Ɛni ça fait longtemps truḥeḍ ara tmurt, dans les années 40 ur truḥeḍ ara. Ass-agi llant lxalat d ṭṭebba, llant lxalat d lmirat, llant lxalat d... A madame, non. C'est pas la question, tin d lmirat d ṭṭebbat, ad qqareɣ, llant tigad ttwaḥeqrent deg uxxam-nsent, ur sɛint ara la liberté ad ɛicent akken bɣant. Voilà, c'est pas de dire l'homo, neɣ ad ṛebbint akken bɣant, ad ṛebbint dderya-nsent akken bɣant déjà, neɣ ad xedment akken yenna urgaz-nni déjà, tu vois. Il y a certaines choses, on peut pas les, voilà, il y a pas d'égalité entre l'homme et la femme di tmurt. Il y a des choses, nɣa tameṭṭut s tsusmi. Ilaq ad tehder, ilaq ad ṛṛay, ilaq ad... Madame, madame, masalan, mi tt-id-tɛawdeḍ ɣer iḍ-a, une dernière fois, ma mi tt-id-tɛawdeḍ ɣer iḍ-a, mi tt-id-tɛawdeḍ ɣer iḍ-a. La seule façon bac ad d-tawi tameṭṭut lḥeqq-is, ilaq ad teddukel d weltma-s. Tagi d tamenzut. La deuxième des choses, ur ttawin ara medden lḥeqq-nsen s les conférences. Non, ttawin-d lḥeqq-nsen sur le terrain. Ce qui veut dire, tameṭṭut ilaq ad t'occuper un poste clé. Ça veut dire ad tili dans une société, nettat ara yilin d responsable. Ad d-ger lxalat nniḍen, u ad tdéfendi les droits n lxalat. Sans ça, vous n'aurez jamais rien. Ḥefḍet tagini deg uqerray-nwen. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekkini, ass-agini, Ok, fehmeɣ-k-id. Juste bac ad tṣubbeɣ, ad ǧǧeɣ awal i wiyaḍ, ad k-d-iniɣ kan, je suis pas d'accord yid-k, ulac tadukli gar tmeṭṭut, au contraire, tilawin ttdukulent bac kenni ad d-awint lḥeqq-nsent. Ma keččini tura tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal-agi keččini, ad t-id-tawiḍ sɣur-k, je sais pas pourquoi, bac ad tṣubbem l'honneur n urgaz, neɣ amek? Argaz yeḥqer aṭas n tmeṭṭut. Wagi yella si zik, mačči mi d ass-a. Tkecmeḍ-iyi deg le jugement, a madame. Tkecmeḍ-iyi deg le jugement. Mačči d jugement. Non, non, parce que tu appuies dessus. Non, madame. Keččini t'appuies ɣef annect-agi, teqqareḍ ilaq ad tedduklem, ilaq ad tedduklem. Tadukli, tadukli gar tlawin. Ɛni twalaḍ anta, non? Madame. Nettnaḍaḥ ur kulli ɣef les droits, nettnaḍaḥ ɣef tigad-nni ur yezmiren ara iman-nsent, tigad-nni ur sɛin ara awal, tigad-nni yettwaḥqaren, tigad-nni yettwawaten, tigad-nni yettwanɣan. Maca ma mmutent bac ad nehḍer, ad nini tilawin ad tiya, ad ttmettatent sur les coups de leur mari. Voilà. D acu i txedmemt? Il y a plus de 20 000 associations. Il y a plus de 20 000 associations depuis 30 ans. Ar ass-agini tameṭṭut tettwawat toujours daxel deg uxxam, yerna tettemmat daxel deg uxxam. D acu i txedmeḍ tura kemmini? D acu i txedmeḍ? Ini-d d acu txedmeḍ, ça fait. Tenniḍ-iyi-d, tu essayes. Au moment où tu essayes, au moment où tu essayes, nutenti ttmmatent. Ah non, اسمحي يا جماعة, on essaye, c'est-à-dire on essaye de faire sortir les femmes de leur silence, et en même temps, nettnaḍaḥ ɣef les médias. Les médias, ilaq anda tella twaɣit, ilaq ad ruḥen ad azzlen, neɣ ad nzazzel lɣaci, ad afficin akk wigad i ixeddmen tiwaɣiyin, ad afficin partout, bac ad nẓer. Elle est où la vie privée? Elle est où la vie privée? Iha, madame, ad d-ternuḍ daɣen lxalat i yekkaten irgazen. Anta i d-nfici daɣen? Et bien sûr, ilaq ad naffici kullec. Ilaq kullec ad yettwafḍeḥ tura. Ilaq kullec ad yers. Madame, madame, madame. Ad s-neǧǧ awal i Fati, parce que la maẓra amek am d-hedreɣ plus que ça. Tfehmeḍ-itt? Tdewwareḍ-iyi kan, tdewwareḍ-iyi kan. Am d-iniɣ tanemmirt-im a madame. Qbileɣ kan yiwet lḥaǧa. Semḥ-iyi kan a Ṭariq a gma, qbileɣ kan yiwet lḥaǧa, c'est tout. Ay teqqareḍ tadukli gar tlawin, moi je suis pas d'accord. Donc ad ǧǧeɣ i Fati ad d-yini awal-is. Tebɣa ara tadukli. Ẓriɣ d acu i tebɣa ad d-tini dagi, ur tebɣa ara tadukli. Ṣafi, ḥeqq Ṛebbi, ma tɛawed tmeṭṭut ad d-tawi lḥeqq-is, ma ur teddukel ara d tmeṭṭut nniḍen. Azul fell-am a Fati, ini-aɣ-d. Azul, azul fell-awen. Ah, bah, tura nekk ad difendiɣ, c'est tameṭṭut, mačči kan d argaz ad difendiɣ. Ah, vas-y, xaṭi, wet kan kif kif. Bon, xaṭer tura xilla qqaren tilawin mazal d ayen ttwaḥeqqrent, but de l'indépendance, xaṭer llant akka ttwaḥeqqrent, parce que neẓra nsel déjà dagi di Fransa ttwaḥeqqrent. Nekkini, je suis bénévole dans un centre social, tilawin ar dinna, wwint-id irgazen si tmurt ar dagi, ṛwant lḥif, qqarent axir ad nɛac di tmurt wala da, parce que tessufrit ula dagi. Ur d-neqqar ara di tmurt kan ula dagi, di tmurt dagi, tessufrit tlawin. Tusa-d yiwet tmeṭṭut ar dinna, argaz-is yuɣ-itt, yewwi-tt-id ar dagi, ebba yexdem-as lekwaɣeḍ kullec, mbeɛd tettuci les aides fell-as, yettawi-tt ar tmurt, ad teqqim 3 mois dinna, ad d-tuɣal ar dagi, ad testenyi lekwaɣeḍ, ad tuɣal. Tettuci ṣurdin, ur teɣri ara meskint, ur teẓri ara walu. Imi d-tusa, nɛawen-itt bac ad texdem le jugement de divorce, divorce dinna, bac akken ur tesɛu ara l'avantage da, yesɛa axxam dagi, ur ssinen ara même pas, ur teẓri ara, elle est ignorante meskint, ur teẓri ara. Donc, la tlawin yettwaḥeqren, même ur s-ddar deg Fransa, ad ttwaḥeqrent dagi. U di le centre-nni yettnaɛwen, i s-nemla, ad as-neɛmer lekwaɣeḍ, ad s-nenna acu ad texdem, ur teẓri ara meskint. Donc, la tlawin ar tura ttwaḥeqrent, istuci ṣurdiyen deffir-is, tessenyi ur teẓri ara d acu tessenyi meskint, ur teɣri ara, tekcim ara, teɣra taṛumit, teɣra taɛrabt, mbeɛd, elle est perdue. Tura axxam yesɛa-t, yessekruy axxam-nni n dagi, yettruḥ ar tmurt, mi d-yusa ad d-yekcem uxxam-nni netta, tura han demande le divorce, ixelleṣ-itt di tmurt, dagi, il n'a aucun droit. Ikellex-as. A Fati, a Fati. Ad tɛaca, ad tɛaca ar medden. A Fati. Non, ad nehder ɣef les droits de la femme dagi, ouais, yaxi. Ad répondre. Maɛlic, ad répondre. Oui, d'accord. A Fati, bien sûr. Tkecmeḍ ar yiwen n sujet, anida deg leqrar tkecmeḍ akk, tesḥeṣreḍ iman-im s yiman-im. Ur ḥṣleɣ ara. Nniɣ-d, mazal ttwaḥeqrent tlawin, ur sɛint ara le droit. Tefkiḍ-d un exemple n yiwet, llant peut-être ḥit 10, llant peut-être ḥit 10, 20, d'accord. Tɛelmeḍ acḥal n yergazen i izewǧen, deg undar deg lxalat rewlent? Rewlent, ma la ṣawan-as-d lḥif ad rewlent. Obligé. Ih, am d-ḥkuɣ. Safi ḍelment. Am d-ḥkuɣ i teqsiṭ ihi, a Fati. Balak, llant akka i iḍelmen. Arǧu, il faut pas, 1 sur 10. Mais llan irgazen iḍelmen, llant tlawin iḍelmen. Ur d-neqqar ara, généralise pas. Kid ur d-qqareɣ ara kan d tilawin kan i yesɛan lḥeqq, neɣ d irgazen kan. Xaṭer xelḍen. La tlawin yesɛan lḥeqq, la irgazen yesɛan lḥeqq. C'est bien, atan trektifiyeḍ-d. C'est bien, trektifiyeḍ-d. Non, non, juste am d-ḥkuɣ. Bien sûr, llan. Juste am d-hedreɣ yiwet lḥaǧa, am d-hedreɣ yiwet lḥaǧa. Oui. Le sujet-agi, mec ad truḥeḍ ad txedmeḍ une conférence, neɣ ad d-tawiḍ les droits de la femme. Jamais, jamais, au grand jamais, ad tabordiḍ un sujet am wagi. Tfehmeḍ-iyi? Axaṭer ur tesɛiḍ ara aucune statistique, ma d irgazen i d-iruḥen di tmurt xedɛen, neɣ d lxalat i d-iruḥen xedɛent. Neɣ d widak i yellan dagi diri, neɣ d widak i yellan dihin diri. Il ne faut jamais, Fati, ḥess-iyi-d, ḥess-iyi-d, wagi c'est un conseil, am t-id-fkeɣ. Fati, Fati, ḥess-iyi-d, wagi am t-id-fkeɣ, c'est un conseil. C'est un conseil. C'est pour ça, mi ara twaliḍ dans les conférences, dans les débats, ayen d yiwen ad d-yini lḥaǧa, umbeɛd ad yettwablufi. Parce que il n'a pas les statistiques. Ur yesɛi ara les statistiques exactes. Lukan tura ad d-yali yiwen nniḍen i yesɛan des bonnes statistiques, ad kem-isers ar lqaɛa. Am yini tebɣiḍ ad tawiḍ lḍerba tmeṭṭut-agi, am yini llan 345 000 n wergaz i d-yewwin tameṭṭut ar dagini, rewlent merra, alors l'équivalent n lxalat llant ḥaca 2000. Teččiḍ tiɣrit a Fatiya. Mec kan truḥeḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-im. Wwet amek ara d-tawiḍ lḥeqq-im, anda teẓriḍ belli tesɛiḍ lḥeqq. Ur yettawi ara un exemple n yiwet. Nekk tura am d-fkeɣ un exemple. Tefkiḍ-iyi-d un exemple n yiwet, am d-fkeɣ un exemple n yiwen. Yiwen meskin, c'est un handicapé. Iruḥ ar tmurt, yewwi-d tameṭṭut, telḥeq-d ar dagi. La concurrence ad nxeddem, la concurrence ad nxeddem. Tu vois? Dagi ad nxeddem les droits de femme. Fati, Fati, nehder ɣef la femme. Fati, raju. Kemmi thedreḍ, nekk ur heddreɣ ara. Kemmi tefkiḍ-d exemple, nekk ur d-ttakeɣ ara. Après, tqerḍeḍ les droits de la femme. Les droits de la femme, c'est un débat. Un débat, kemm tenniḍ, nekk ad d-iniɣ. Tura i m-d-nniɣ, ur keččem ara dans les sujets anida ara tettwaṭṭfeḍ. Tefkiḍ-iyi-d le sujet, ruḥ ad tefkeḍ sujet, tenniḍ-iyi-d ur nxeddem ara akkenni. Ça veut dire ad d-thedreḍ kemmi, nekk ur heddreɣ ara. Ça veut dire tameṭṭut ilaq ad tehder, argaz ur d-ihedder ara. D acu i d-tenniḍ tura ihi? Safi, non, parce que le sujet-agi tura, pour les droits de femme, ilaq ad d-nini d acu i ixuṣṣen tameṭṭut, ɣef acu tettdemandem les droits. Non, acuɣer, raju, raju, acuɣer i truḥeḍ? Ur d-nehder ara, nettader ara argaz, nehder tameṭṭut, ɣef acu tettdemandem izerfan, ɣef acu tebɣa. D'accord. Acuɣer ihi d-tefkiḍ l'exemple tagini d-iruḥen ar dagi, yewwet-itt wergaz-is, ixebbes akka wergaz. Acuɣer i d-tefkiḍ dagi di Fransa, non, parce que teqqarem dagi Fransa, sɛant les droits, même dagi Fransa tettwaḥqer, tusa-d seg tmurt ar D'accord, ad kem-blufiɣ, ad kem-blufiɣ, a Fati, tout de suite, ad kem-blufiɣ tout de suite. Tenniḍ-iyi-d deg Fransa, zeɛma ma akken sɛant les droits. Tewwiḍ-as-d les droits-is, neɣ ur s-d-tewwiḍ ara i tmeṭṭut-agi? Tewwiḍ-as-t-id? Ah, bien sûr. Donc, llan les droits. Bien sûr, llan les droits. Amek i d-tenniḍ yakan tura ur tesɛi ara les droits? Non, nekk ur d-nniɣ ara tesɛa les droits. A Fati, ttḥadar acu teqqareḍ. Non, bedda, qqaren-as bedda twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim. Il y a deux choses, il y a deux choses différentes. Imi ara s-tiniḍ ulac les droits, ça veut dire impossible ad d-tawi les droits. Neɣ llan les droits, ur tessin ara les droits-ines. Ur tezmir ara. Non, nekk ur d-nniɣ ara ur d-tettawi ara les droits, ur tezmir ara ad t-id-tawi, il a pas les capacités. C'est ça ce que je veux dire. Non, tenniḍ-d ur tesɛi ara les droits. Ur tesɛi ara, non, mačči ur tesɛi ara les droits. Non, ur tezmir ara, teɣra. Non, non, tenniḍ-d ur tesɛi ara les droits. Tenniḍ-iyi-d même dagi di l'Europe, tameṭṭut ur tesɛi ara les droits. Tefkiḍ-aɣ-d l'exemple tinna. Ur tezmir ara, non, non, mačči ur tesɛi les droits, ur tezmir ara ad d-tawi les droits-ines ur teɣri ara. Neɣ teɣra taɛrabt, akka. Mačči akka i d-tenniḍ zgelli. Tura, Fati, imi ara ifak live-agi-nni, atan ṭil, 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 ruḥ ad teẓreḍ d acu i d-tenniḍ. Tenniḍ teqqarem kan les droits di Fransa, tenniḍ même di Fransa ur tesɛi ara les droits, tefkiḍ l'exemple n tmeṭṭut-agi-nni. Malheureusement. Non, ça veut dire teḥqer tmeṭṭut, ḥeqren-tt, tellement tameṭṭut-agi leqraya ur teɣri ara, ur tessin amek ad d-tawi les droits-ines, nɛawed-it. Akka i d-tenniḍ. Fati, hedreɣ-d ɣef tmeṭṭut i iḥeqren argaz-is parce que ur yeɣri ara. Yeɣri ara. La, d-nniɣ ara ulac. Donc, acuɣer ihi d-tefkiḍ un exemple anida yella l'équivalent n urgaz? Efk-iyi-d a Fati, imi ara tdemandiḍ les droits. Raju, ǧǧi-d ad hedreɣ, ǧǧi-d ad hedreɣ, ǧǧi-d ad hedreɣ, ǧǧi-d ad hedreɣ, leɛnaya-m. Efk-iyi-d un exemple anida argaz ur yesɛi ara la même chose am tmeṭṭut. Efk-iyi-d, akken teqqiḍ ḥsiseɣ-d. Amek ur yesɛi ara la même chose am tmeṭṭut, ça veut dire quoi? Tenniḍ-iyi-d tameṭṭut tettwaḥqer, argaz ur s-d-yefki ara les droits. Efk-iyi-d ayen i yesɛa urgaz, tameṭṭut ur tesɛi ara. Donc, ad d-fkeɣ aussi un exemple nniḍen ɣef urgaz, yewwi-d tameṭṭut-is ar dagi, c'est une amie, ana ssneɣ-tt, xuya-s yewwi-d tameṭṭut-is ar dagi si tmurt, eh ben, tkellex-it, tecka fell-as, tesɛa lekwaɣeḍ, tecka fell-as, tewwi lekwaɣeḍ, truḥ, parce que tesɛa ameddakel-is di tmurt, tebɣa ad tt-id-tawi, eh ben, texdeɛ-it. Ben, llant tlawin ixeddɛen aussi, ur d-nniɣ ara kan siwa irgazen, nniɣ-d irgazen tilawin, j'ai pas généralisé. D'accord, Fati, mais tenniḍ tura nehder f les droits de la femme. Ma question, elle est simple. Efk-iyi-d acu i yesɛa urgaz ur tesɛi ara tmeṭṭut. Argaz, par exemple, safi yeqqar kan nekk d argaz, ma d-tenṭeq tmeṭṭut-nnes, ini kemmini d tameṭṭut. Awal-agi, Fati, toujours tmurt-nneɣ. Fati. Kemmini d tameṭṭut. Fati. Safi s wawal. Fati, non, efk-iyi-d ayen i yesɛa urgaz ur tesɛi ara tmeṭṭut. I teqqareḍ lehdur. Lehdur-agi, non, non, efk-iyi-d ayen i ixeddem urgaz, yesɛa le droit urgaz, tameṭṭut ur tesɛi ara. Ixeddem d amaṣut. Ibennu. Acu ixeddem? Le travail, f le travail. D acu tebɣiḍ ad d-iniɣ? Même la question s teqbaylit ur tt-tefhimeḍ, tebɣiḍ ad d-tawiḍ les droits de la femme, a Fati. Ur tefhimeɣ ara. Ur tefhimeɣ ara. La question, elle est simple. Teqqareḍ-d argaz yesɛa les droits, tameṭṭut ur tesɛi ara les droits. Efk-iyi-d le droit i yesɛa urgaz, tameṭṭut ur tesɛi ara. Tura xilla i yellan, xilla leḥwayeǧ tura d-nenni, ma dagi la di tmurt. Ur ẓriɣ ara, tura nekk ad d-heddreɣ ɣef yergazen iḥeqren tilawin di tmurt, par exemple, ur ilaq ara ad teffeɣ weḥd-s, ur ilaq ara ad texdem, ttaǧǧan tilawin ad xedment. Xeddment, a Fati, a Fati, llant lxalat xeddment, llant lxalat tteffɣent, llant lxalat ttqummirent, llant lxalat sekkrent, llant lxalat ttkeyyifent, llant lxalat ttnehhirent, llant lxalat ttaǧǧant-tent irgazen-nsent. A Fati, efk-iyi-d ayen i yesɛa urgaz ur tesɛi ara tmeṭṭut. Un droit. Aḥewwes, c'est pas un droit. Un droit, tameṭṭut ad tɛic. Tameṭṭut akked urgaz, ils ont pas même pas la même paye. Xas xeddmen kif kif, ils ont pas la même paye. Dans le monde entier, argaz yettaɣ plus ɣef tmeṭṭut. Pourquoi? Attan fkiɣ-d un exemple. Am d-répondiɣ? Pourquoi wagi? Am d-répondiɣ? D'accord, am d-répondiɣ. Est-ce que llant lxalat i yellan di le gouvernement? Est-ce que llant lxalat i yellan di Llant, les ministres llant, mais ils sont pas présidents. Acuɣer? Mačči le président i ixeddmen, chaque ministre yesɛa la feuille de route-ines. Llant tlawin, llant tlawin. Acuɣer ur d-teggar ara tmeṭṭut-nni i ixeddmen akka deg le ministère le droit-inem? Ben, il faut manifester. Ah, se manifester contre tameṭṭut. Ben, bien sûr, ad d-taweḍ lḥeqq-ik, ilaq ad thedreḍ. Ad tmanifestiḍ. Bien sûr, c'est la démocratie. Ad tmani- Tameṭṭut di tmurt ulac la démocratie, tzemreḍ ad d-taweḍ lḥeqq-ik. Argaz Oh, tikkelt i d-tehder Fransa, tikkelt i d-tehder Fili, tesɛerqeḍ-iyi-tent. A Fati, efk-iyi-d tamurt neɣ Fransa. Efk-iyi-d tamurt neɣ Fransa. Efk-iyi-d tamurt neɣ Fransa. Parce que ɣef acu d-hedder akka? Parce que tilawin nekkenti yellan dagi di Fransa, nusa-d si tmurt. Nettxemmim ar takan di tmurt. Nekkenti nesɛa ciṭṭaḥ l'avantage ɣef takan di tmurt. D aya, ɣef acu i d-hedreɣ entre nous et takan yellan di tmurt. Xuṣṣent les droits par rapport à nekkenti. Tameṭṭut xas tettwaḥqer di tmurt, ur teqqar ara ad bruɣ, tettugad imawlan-is, teqqar-d xaṭi, awal medden, taddart, irgazen ttxemmimen akka, mi dagi tameṭṭut tsellek iman-is ad tebru, ur tettugad ara. A Fati, a Fati, a Fati, leɛnaya. Ma ur tettɛiceḍ ara di yiwet tmurt, ad d-hedder ara fell-asent, parce que lxalat tura berrunt, lxalat ttɛicent très bien weḥd-nsent. A madame, leḥnaya. Twaliḍ kan la façon yelhan i tettwaliḍ. Madame, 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 raju, yeɛni, ma npozi une question. Npozi une question. D acu i tebɣiḍ di tmurt? Yeɛni, soit nehder di tmurt, soit nehder di Fransa. Ur yi-tt-id-tessexlaṭ ara. Ad nehder di tmurt, ad nehder ɣef tmurt. Kif kif. Non, mačči kif kif, ala, xaṭi, ur kif kif ara. Ta Fransa weḥd-s, l'Europe weḥd-s, tamurt weḥd-s. Ad nehder ɣef tmurt, ad nehder ɣef l'Europe. Ad nehder ɣef tmurt, parce que d Leqbayel. D'accord. Ad nehder ɣef tmurt. Ok, ad nehder ɣef tmurt. Taṭbibt tesɛa les droits-ines neɣ ur tesɛi ara? L'avocate tesɛa les droits-ines neɣ ur tesɛi ara? La juge tesɛa les droits neɣ ur tesɛi ara? Ukan akk ixeddmen, déjà wwint les droits xedment, sɛant ɣrant, bien sûr, sɛant les droits, déjà ɣrant xedment. D'accord, d'accord. Tin ur neɣri ara, mi txeddem, est-ce que tesɛa les droits-ines neɣ ur tesɛi ara? Ma txeddem, txeddem, bien sûr, ad d-tawi aɣrum-is, acu n droit? Txeddem ad d-tawi aɣrum-is, c'est tout, mais yaxi la les droits, wagi les droits meqqar. Efk-iyi-d ihi, ma meqqar, efk-iyi-d les droits-agi ara d-tawi akka tmeṭṭut ur yeɣrin ara txeddem. Ur tettaɣ ara xilla. Par exemple, parce que teɣra, ur tettaɣ ara xilla. Ur texdim ara salaire normal. Amek, d la faute n umɛellem i yessexdmen tin ur neɣri ara, i tt-yettxelliṣ ara bien, am l'avocate neɣ am teṭbibt, neɣ am tjenyurt? Non. Ah, soyons raisonnables. Lɛebd i ixeddmen le ménage, lɛebd i ixeddmen le ménage, lɛebd i ixeddmen la DRH, c'est pas la même chose. Amek ad txellṣeḍ akka la femme de ménage am la DRH? Non. A Fati, soyons raisonnables. Les femmes de ménage ttwaḥqrent, ttwaxlaṣent ara mliḥ di tmurt. Oh, Fati. Oh, astaɣfir Allah, leɛnaya-m. Leɛnaya-m, a Fati. Ttwaxlaṣent ara mliḥ. A Fati. Maintenant, travail dur, ttwaxlaṣent ara mliḥ. A Fati, ruḥ xelleṣ-itt kemmini. Ruḥ xdem l'entreprise, xdem le syndicat, ar xalat xelleṣ-itt. Ad afeɣ nekkini, ad afeɣ, ad ɛekceɣ arraw-iw axxam. A Fati, a Fati, ḥess-iyi-d, ḥess-iyi-d, a Fati. Ur ilaq ara ad tkecmemt dans un domaine que vous ne maîtrisez pas. Axaṭer tura kemmini, ma yella ad kem-rren délégué des droits de la femme, ad truḥeḍ ad theddreḍ ɣef tigini, ad kem-sersen deg umḍiq weḥd-m direct. Ur kem-id-ttlaɛin ara, même pas. Ur kem-id-ttlaɛin ara. Am inin acuɣer ur tettwaxlaṣ ara? Nekkini d amɛellem, d amɛellem, ad xellṣeɣ tameṭṭut akken bɣiɣ. Ad tt-xellṣeɣ akken bɣiɣ. L'avocate-nni tettwaxlaṣ dihin 10 melyun, nekk ad tt-xellṣeɣ melyun. Ma tebɣa ad texdem ɣur-i texdem, ur tebɣa ara ad texdem, ur txeddem ara. C'est comme ça. Tameṭṭut-nni, i wara truḥeḍ akken ad s-tiniḍ ass-agi-nni, ffeɣ-d ar berra, axaṭer tettaɣeḍ ḥaca melyun, kemm i txeddmeḍ lminaj, yeɛni ḥtab akked itu, ad teffeɣ ar berra, ad tt-id-yestixer, après am tini, atan yestixer, ad tini, uɣal kan tura, maɛlic, ma mi ttakam d amelyun. Ah, akka ara s-tiniḍ. Non, non, non. Akka ara s-tiniḍ, a Fati, akka ara s-tiniḍ. Ad nebdu un débat, ad nebdu un débat ɣef tmeṭṭut tura, puisque Ah, ur nebda ara deg ṣṣbeḥ. Ur nebda ara, ah, tɣelṭeḍ. D'accord, vas-y. Ilaq ad nebdu si la base, ad nebdu si la base. Tameṭṭut d'abord, ilaq ad tirespecti, ad tirespecti baba-s, xuya-s, wergaz-is. Umbeɛd ad tesɛu les droits n lxedma, iman-nni. Bac ad d-asen les droits n lxedma, ilaq ad nkumansi si la base. Déjà tilawin, déjà tura ttwaḥqrent, soit baba-s ur s-yefki ara lḥeqq, axuya-s ur s-yettak ara lḥeqq, attan ad tezweǧ ar uxxam-is, argaz-nni-s ad tt-iḥqer. Donc déjà dagi llan les droits dagi, ilaq tesɛa les droits, ad tt-iqader, déjà les droits n lemqadra tamezwarut, le respect i tmeṭṭut. Teẓriḍ anda tkecmeḍ? Est-ce que teẓriḍ anda tkecmeḍ? Est-ce que teẓriḍ anda tkecmeḍ? Après, ad naẓ ar lxedma. Après, ad naẓ ar lxedma. Non, non, non. Tefkiḍ-d asujet, ur ttɛeddi ara usujet-nni, ḥaca ma nfuk wagi. Ur tezmireḍ ara i d-tefkeḍ 10 les sujets, non, tefkiḍ-iyi-d wagi. Est-ce que teẓriḍ anda tkecmeḍ tura? Imi d-thedreḍ, baba-s ur s-yefki ara lḥeqq, gma-s ur s-yefki ara lḥeqq, tezweǧ argaz-is ur s-yefki ara lḥeqq. Est-ce que teẓriḍ anda tkecmeḍ? Ben oui, kecmeɣ di les droits, les droits de la femme. Ma tkecmeḍ ara les droits de la femme. Non. Si, les droits, c'est le droit. Tkecmeḍ, Fati, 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 Fati. Est-ce que au moins tu sais c'est quoi la différence entre les droits de la femme et les droits de la famille? Les droits de respect aussi, il y a le respect. Tixer-iyi respect-agi, ihu, ihu, les droits de la femme et les droits de famille. Daxel deg uxxam, daxel deg uxxam, daxel. Mačči, non, c'est pas le code de la famille. Les droits dans la famille. Les droits, tameṭṭut d acu i tesɛa le droit, argaz d acu i yesɛa le droit. Llan yergazen i yettwaḥeqren, ḥeqren-ten imawlan-nsen. Mačči ḥaca tameṭṭut i yettwaḥeqren. Yella wergaz ara izewǧen, tameṭṭut teḥqer argaz-is. Non, ça existe. Ça existe. Malheureusement, ça existe. Kemmini am d-iniɣ anda tkecmeḍ. Acu am d-iniɣ, yeɛni ad nehder deg ṣṣbeḥ, terriḍ-iyi-tt daɣen ar l'Europe, neɣ? Ihu, qqimeɣ tura deg tmurt, nehder deg tmurt. Tmurt-nneɣ ulac tameṭṭut iḥeqqren argaz, c'est rare. Ad tafeḍ 1%. Tenna-k ulac, c'est rare. Alors, ulac neɣ c'est rare? Balak, ma teẓriḍ kra l'écart, balak ulac neɣ, ulac neɣ c'est rare. Ah, puisque txedmeḍ le sujet-agi, balak teẓriḍ les cas yettwaḥqan, ur ẓriɣ ara. C'est pour ça i m-d-nniɣ, ur keččem ara anida ur tessineḍ ara. Argaz ma teḥqer. Ur keččem ara, ur keččem ara anda ur tessineḍ ara. C'est pour ça i d-qqareɣ, la plupart, lxalat deg l'Europe ad ruḥen ad demandent les droits-nsent, ur ẓrint ara même pas d acu ttdemandint. La journée-agi la femme, nerra-tt la journée d'homme. Les droits de l'homme, dagi. Dagi terwleḍ i le sujet. Dagi terwleḍ i le sujet. Terwleḍ i le sujet. Parce que comme quoi tameṭṭut tettwaḥqer ara. Donc, comme quoi tameṭṭut tesɛa les droits ɣur-s. Je peux te poser une question? Je peux te poser une question? Oui, bien sûr. Mais de répondre en toute franchise, i d-wwiɣ ara kagi cruḥ-it-iw. Tfehmeḍ? Non. D acu i nhedder deg ṣṣbeḥ? D acu i nhedder? Les droits de la femme. Amek i d-nenna tura les droits de l'homme? Parce que, comme quoi, teqqareḍ tameṭṭut tettwaḥqer, argaz yettwaḥqer. Safi tuɣaleḍ armi d argaz yettwaḥqer. Fati, leɛnaya-m, leɛnaya-m, leɛnaya-m. Tura ma nhedder bac ad navansi, oui, mais bac ad ndewwir kan din, nekk azekka ad axeddem ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Ad d-kkreɣ ɣef 4 ara d-kkreɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc ur ndewwir ara kan din. Ass-agi-nni, tkecmeḍ ar daxel la famille. Tkecmeḍ ar daxel, tkecmeḍ-asen i la vie privée, lɛibad daxel deg uxxam. Am d-iniɣ comment ça se passe dans une société. La société, ilaq ad ilint des lois. Des lois ara iprotégin tameṭṭut-nni i yettwaḥeqren akken daxel deg uxxam n baba-s neɣ deg urgaz-is. Kemmini, ur theddreḍ ara ɣef les lois-nni. Kemmi theddreḍ ɣef le droit n tmeṭṭut. Ilaq ad thedreḍ ɣef la loi, ad s-d-yawin le droit. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Ur ttruḥumt ara ar les droits, alors que le rôle-nkent, c'est les lois. Ad teddukklemt lwaḥid, ad txedmemt une loi, anida tameṭṭut-nni ur tt-iḥeqqer ara baba-s, ur tt-iḥeqqer ara gma-s, ur tt-iḥeqqer ara wergaz-is. Bien sûr. Atta anda kent-truḥ i kunemti. Wa teqqaremt meskint tettwaḥqer deg uxxam, meskint ur tetteffeɣ ara. Les lois, attends. Tɣileḍ xas llant les lois, ad respectin irgazen les lois. Ah, oui. Ma décide wergaz ad iḥkem tameṭṭut-is, ma décide baba-s ad iḥkem, ad d-tas la loi tekkes. Allah, ma tekkes la loi. Ad kem-bluffiɣ tout de suite. Ad kem-bluffiɣ tout de suite. Amek i s-d-tewwiḍ lḥeqq-is i tmeṭṭut-nni i iḥeqqer akken wergaz-is? Non, parce que dagi d l'Europe, mačči kif kif. Ah, d'accord. Ce qui veut dire tameṭṭut deg tmurt. Ad d-awiɣ, i tmurt kullec s ččipa ileḥḥu, kullec s lbiston. I tmurt ur tezmireḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-ik. Donc, i tmurt ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ lḥeqq-ik. Donc, ilaq ad teddumt f les lois. Dagi llant les lois. Aywa, Fati, leɛnaya-m, kul fam Rebbi, kul fam Rebbi, kul fam Rebbi, leɛnaya-m. Ad nehder f l'Europe, ad teqqar xaṭi l'Europe tamurt, ad nehder tamurt, ay tuɣal ar l'Europe, ala a weltma taɛzizt, position-toi. Tamurt. Ad tehder ɣef teqcict-agi ma d-tewwi lḥeqq-is da, ma d-newwi lḥeqq-is da. Ih, tenniḍ-iyi-d dagi di Fransa tewwiḍ-as. Tenniḍ-iyi-d nehder f tmurt. Nniɣ-am deg tmurt, est-ce que tameṭṭut d ṣṣeḥ ur tesɛi ara le droit di tmurt? Est-ce que ur tettawi ara lḥeqq-is tmeṭṭut di tmurt? Llant akka d-ittawin lḥeqq-nsent, llant akka d xaṭi, d-nniɣ. Ah, voilà. Acuɣer yiwet tmeṭṭut tettawi-d lḥeqq-is, tayeḍ ur tettawi ara? Parce que tinna teɣra tefhem, teẓra amek ad texdem. D'accord. Anwa ara yeddun ihi ɣef tmeṭṭut-nni ur yeɣrin ara akkenni? Ilaq ad ilint les assistantes sociales am dagi, ilaq ad ilin les centres spéciaux ad ten-iɛawnen. D'accord. D acu i txedmemt? Est-ce que txedmemt les assistantes sociales? Est-ce que txedmemt tidak ara s-d-yawin les droits? Nekk ay xedmen syagi, ad ruḥeɣ ɣer tmurt ad xedmeɣ. Ayi, d kemm i d-iheddren deg ṣṣbeḥ f les droits de la femme di tmurt. Parce que on voulait faire quelque chose i tmurt ad nehder, ad nettdifandi tilawin-agi yellan di tmurt ur zmirent ara, ilaq ad naf la solution, mais nekkni ur nezmir ara. Voilà. Ah, acuɣer ur tezmiremt ara? Parce qu'on est loin. Ah, non. On est à l'étranger, on n'est pas là-bas. Non, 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 mačči tezmer, ur tezmiremt ara parce que vous êtes loin. Ur tezmiremt ara parce que vous n'êtes pas unis, ur tedduklemt ara. Parce que tin i yellan di tmurt, tin i yellan di Fransa neɣ di l'Europe, c'est des femmes. Tameṭṭut i yellan di l'Europe teɣra, tameṭṭut i yellan di tmurt teɣra. Tamurt i yellan tameṭṭut, llan les syndicats di tmurt neɣ ulac? Un syndicat dans une entreprise. Llan les syndicats. Eh ben, il y a un syndicat pour les femmes. Acuɣer? Respecte pas les lois di tmurt. Ah, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, merci beaucoup. Ṣaḥḥit, tura twalaḍ-d armi d les lois. C'est pour ça i m-d-nniɣ, ilaq ad ffɣent les lois, Les lois doivent se faire respecter bac tameṭṭut-nni ad d-tawi les droits. Donc, ass-agi ur yi-d-ḥekku ara ɣef tmeṭṭut i yettwawten deg uxxam, ḥku-yi-d ɣef les lois. Les droits de la femme, c'est les lois. Ce n'est pas la femme i yettwawten neɣ la femme i yettwaḥeqren. Non. Tameṭṭut ass-agi-nni bac ad tettwaɛawen. Il y a des lois, mais elles sont pas respectées. Il y a des lois, mais elles sont pas respectées. Llant lxalat, c'est des juges. Ah, llant. Acuɣer ur ttrespekti ara les lois-nni? Parce que à chaque fois, ad twaliḍ yiwen yewwi-d les preuves plus ɣef wayeḍ, yella le trafic di les preuves-nni. Yella le trafic. Anwi i t-itrafikin? Ah, bah, les gens, d wigad-nni yettukelfen. A Fati, a Fati, tkecmeḍ anida, tesɣerqeḍ iman-im s yiman-im. Ur keččem ara, ur keččem ara le trafic-agi, qqim kan deg les droits de la femme, deg les lois de la femme. Ur keččem ara akk i tigi merra. A lxalat, bac ad d-tawimt lḥeqq-nkent, ilaq ad teddaklemt. A lxalat, bac ad d-tawimt lḥeqq-nkent, ur ilaq ara ad tekkatemt f yergazen, ur ilaq ara ad tettabaɛemt des futilités, ilaq ad tettabaɛemt ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, la loi. Lxalat i yeɣran, lxalat. Llan. Non, non, il faut pas dire n'importe quoi. Am d-iniɣ d acu d-tenniḍ? Am d-iniɣ d acu d-tenniḍ? Am d-iniɣ d acu d-tenniḍ? Yesɛan lḥeqq, llant tlawin yesɛan. Am d-iniɣ d acu d-tenniḍ? Am d-iniɣ d acu d-tenniḍ, a Fati? Am d-iniɣ d acu d-tenniḍ? Nniɣ-am-d, est-ce qu'il y a une femme juge? Tenniḍ-iyi-d oui, nniɣ-am-d acuɣer ur txeddmeḍ ara, acuɣer ur txeddmeḍ ara, tenniḍ-iyi-d llan lɛibad i yettfalsifiyen les documents. Ça veut dire la juge-nni d taɣyult, ur tfaq ara belli il y a falsification de documents. Ah oui, c'est sûr. Ça veut dire ur tesɛi ara d-tewwet un coup de fil anda d-xedmen akken document-nni ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Tu vois, tkecmeḍ anida ur ilaq ara tkecmeḍ a Fatiha. Nekk ẓriɣ tamurt-nneɣ kullec d piston, kullec d lmaɛrifa, kullec d trafic. Donc, je fais pas confiance ni au juge, ni à l'avocat, ni au président, ni le ministre, ni rien du tout. Voilà. Je le dis directement en live. A Fati, voilà. A Fati, tewteḍ f lxalat. Tewteḍ f lxalat. Tewteḍ f lxalat. Bah oui. Amek i tebɣiḍ ad d-tawiḍ les droits i lxalat? Lxalat, lxalat, parce que ttwakelxent iṣurdiyen aussi. Donc, win i tt-ixellṣen ad tezzenz tameṭṭut-nni. Ad tezzenz tameṭṭut-nni, bien sûr. Voilà, donc derrière chaque malheur, il y a une femme. Nettewwet s ufus-nteɣ, déjà. Bien sûr, bien sûr. Tameṭṭut tewwet tameṭṭut s ufus-is. Bien sûr, c'est ça. Ur d-nniɣ ara, ur d-wwiteɣ ara, nniɣ-d llant tlawin iḥercen, yettawin ḥeqq-nsent, llant tiyaḍ msakit ur zmirent ara, ilaq ad isi yiwen amek ad t-iɛawen, d aya i d-nniɣ. A Fati, a Fati. Je sais que tu as du caractère. Non, xaṭi, xaṭi, tura neḥbes. Tura neḥbes parce que nekkini, je suis très, très fatigué, yerna azekka d axeddam. Am d-iniɣ yiwet lḥaǧa, juste a Fati kan, am d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Tesɛiḍ un pouvoir bac ad tchanjiḍ la société, bac ad s-d-tawiḍ lḥeqq i tmeṭṭut. Mais ilaq ad tessibliḍ les vrais points. Ass-agi-nni tameṭṭut ur ilaq ara ad teṭleb les droits-ines, ilaq ad tewwet amek ara tappliquer des lois. D les lois-nni d ṣṣeḥ. La loi-nni d la loi ara s-d-yawin les droits-nni i tmeṭṭut. Ass-agi-nni, il n'y a aucune femme i yekkaten f les lois, kkatent akk f les droits. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Ha-t-ah l'erreur, lxalat anda tella. C'est pour ça, tameṭṭut-nni d-yenna akken zgelli, s yeɛfu Rebbi, tenna-d nesɛa des associations, nxeddem des conférences, j'aurais bien voulu les conférences-nni ad xeddment amek ara votint des lois. Parce que dagi tura le gouvernement, les gouvernements du monde entier, changin akk des lois, des décrets, des lois, et cetera. D la loi, la loi, c'est les applicables. Ccɣel am akken tura nekkini zewǧeɣ d tmeṭṭut-iw, ad d-iniɣ, voilà, qbel ad nezweǧ, ad d-iniɣ, nekkini ad xedmeɣ u ad ffɣeɣ. Ad s-iniɣ, ih, d awal. Asmi ara d-taweḍ axxam, ad s-iniɣ, ur tetteffɣeḍ, ur txeddmeḍ. Ad k-tini tenniḍ, ad s-iniɣ, mais d awal. D awal i m-d-fkiɣ. Mais lukan ad d-iniɣ, kteb-iyi-t-id sur papier. Ma ur t-ktibeɣ ara sur papier, f lkaɣeḍ, ad s-iniɣ, ad tt-nekreɣ, ad s-iniɣ, jamais nniɣ-am-t. Mais ma d agla yella lkaɣeḍ, d tin iwumi qqaren la loi. Yella lkaɣeḍ ad d-iniɣ, ha-t-ah. Kunemti donc ur keččmemt ara dans les détails, tameṭṭut meskint tettwaḥqer, tameṭṭut tettwawat, tameṭṭut i tt-yettǧǧan wergaz-is ad teffeɣ. Tigi merra, c'est des futilités. Le vrai combat de la femme, c'est les lois. Ddumt amek ara tesseddumt les lois, ad kecment les lois daxel les décrets, daxel la législation, daxel le gouvernement, ad tekteb dinna la loi, tefka lḥeqq i tmeṭṭut, ur ilaq ara ad tewwet wergaz-is, tefka lḥeqq i tmeṭṭut akken. Anta la loi i iɛeddan tikkelt iɛeddan? Tɛedda la loi di tmurt, parce que ddan fell-as yergazen, mačči d lxalat i yeddan fell-as. Anida tameṭṭut mi ara tebru, tesɛa le droit ad tawi axxam. Tagi, c'est une loi. Azekka ad tebru, tesɛa le droit ad tawi axxam-nni. Ur tuzzil ara. Tura argaz ad yeffeɣ seg uxxam, d tameṭṭut-nni yawin axxam. Tura, déjà tewwi-d lḥaǧa tlawin déjà di tmurt. Zik tameṭṭut ay yeffɣen s warraw-is, argaz ad yeqqim deg uxxam. Tura, il est obligé ad s-yefk axxam s warraw-is, ma yebra-yas ad s-yefk axxam s warraw-is. Neɣ ad tt-ixelleṣ, ad s-yefk iṣurdiyen. Ẓriɣ d acu d le piège dagi? Ẓriɣ d acu d le piège? Mi s-tfaqem ara d le piège-agi. Situation, ilaq ad tḥercem. Ini-yi-d tura, argaz ara yebnun axxam ad yezweǧ, yeɛlem belli asmi ara yebru tameṭṭut-is ad tawi axxam, ad tt-yaɣ? Ur izewweǧ ara. À ton avis, d acu i ɣ-yeǧǧan ɛni tura deg tmurt ur zewǧen ara medden? C'est à cause de ça. Ça veut dire, ur tfaqem ara, teɣlim daxel. C'est pour ça, ass-agi teqqar yiwet, c'est 45 ans, zwiǧeɣ ara, j'ai 50 ans, zwiǧeɣ ara. Bien sûr, parce que tettqellibemt des droits, ur tettruḥumt ara ar les lois. Tfehmeḍ-iyi-d? Mais tu demandes des droits, après, ad tekreḍ les lois-nni, ilaq ad ilint les lois après. Ma tdemandiḍ lḥaǧa. Ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara. Trim tefkiɣ l'exemple, ma zewǧeɣ, nniɣ-as i tmeṭṭut-iw, y a pas de problème. Après, s-iniɣ, la, ma cfiɣ nniɣ-am-d annect-agi akk. Neɣ, imi ara ketbeɣ lkaɣeḍ, ad s-iniɣ, voilà, je t'autorise, après le mariage, je t'autorise ad teffɣeḍ, neɣ ad txedmeḍ. Ad s-iniɣ kan ur cfiɣ ara, ad k-tini, ha-tt lkaɣeḍ, s-iniɣ, ah, d'accord. Lkaɣeḍ-nni, c'est la loi. Le droit-nni, c'est la parole, d aqemmuc. Ah, d'accord, ruḥ xdem-itt, ruḥ d ayen awi-tt. Tfehmeḍ-iyi-d a Fati? Semmeḥ-iyi, yeɛni, am ṭelbeɣ ssmaḥ i kemmi, am ṭelbeɣ ssmaḥ i kemmi, ad ṭelbeɣ ssmaḥ i tmeṭṭut-nni n zgelin. Un vrai débat, un vrai débat. Mačči am d-qqareɣ a weltma tesɛiḍ lḥeqq, a weltma tesɛiḍ lḥeqq. Mačči d wagi le vrai débat. Le vrai débat, parce que ayen i d-theddreḍ kemmi, neɣ ayen i d-thedder tmeṭṭut-nni n zgelin, akken i heddrent merra meḥsub la plupart n lxalat. Donc ass-agi-nni, ilaq ad kent-id-ffɣeɣ uɛreɣ, ur ttedduɣ ara yid-kent, akkenni ad d-tfiqemt i leḥwayeǧ, axaṭer netfeham lḥaǧa. Tameṭṭut ara yeqqaren, tameṭṭut meskint, tameṭṭut meskint. Ma d agla kum d-ffiɣeɣ ɣer contre, bac ad kem-pusiɣ ad teẓreḍ d acu i d ṣṣeḥ i d lɛali i tmeṭṭut, jamais ad twaliḍ. Tfehmeḍ-d? Am akken lɛebd-nni ara iteddun akken lḥiḍ, ad iteddu droit lḥiḍ. Après qqaren medden, xaṭi kemmel kan, awa xaṭi ça va, kemmel kan, arma yebombi deg lḥiḍ. Qu'est-ce que tu préfères? Am yini yiwen ḥader ad tbombiḍ deg lḥiḍ, neɣ kemmel kan ad tbombiḍ deg lḥiḍ. C'est pour ça, depuis 1910 ar ass-agi, tameṭṭut ur d-teggar ara lḥeqq-is. Tewwi-d. Tameṭṭut i yeɣran txeddem, d les postes clés. C'est pour ça i m-qqareɣ zgelin. Tameṭṭut ass-agi ma tewwi-d lḥeqq-is, parce que elle occupe un poste clé. Ça veut dire, le directeur d'entreprise, neɣ secrétaire général, neɣ ministre, neɣ avocat, neɣ kra. Tewwi-d lḥeqq-is s yiman-is, mačči ur s-t-id-fkin ara medden, tewwi-t-id lḥeqq-is s yiman-is. C'est pour ça i wen-d-xedmeɣ nekk le titre n live-agi-nni, nniɣ-awen-d, la femme n'a pas à demander ses droits. Ilaq ad truḥ ad ten-id-tawi. Ur tettdemandi ara. Ruḥ tura kemm i demandi lɛebd ad m-d-ifk iṣurdiyen. Ala, ur m-d-ittak ara. Mi ad truḥeḍ kemm ad d-tawiḍ iṣurdiyen-nni. C'est comme ça qu'on fait. Voilà, Fati. Voilà, Fati. Voilà, voilà, voilà. Et donc, a lxalat, mebla irgazen, ur tettawint ara absolument rien, axaṭer d argaz i yeṭṭfen ciṭuḥ le gouvernement du monde entier. Et donc, ass-agi, ma yella ad nettɛayar irgazen, d argaz-nni ara wen-d-ifken lḥeqq-nkent. Donc, ass-agi, ur qqaremt ara d irgazen i diri, qqaret, nekkni nebɣa juste ad nɛic. Nebɣa juste lḥeqq-nneɣ. Nebɣa ad tili une loi ara is ara d-tefk lḥaǧa légitime. Ad d-rnuɣ yiwet, bac ad nclôturer live-agi-nni, deg la société. Deg la société, umi qqaren l'équitable et l'équité. L'équitable et l'équité. L'équitable, ça veut dire, la yiwen n lɛebd yettaɣ 1 melyun i ccher, yiwen yettaɣ 10 melyun, yiwen yettaɣ 20 melyun. Akini, chef d'entreprise, akini, ad wen-rnuɣ 1 melyun chacun. Ce qui veut dire, win i yettaɣen akken aṭas, yettaɣ toujours aṭas. Win i yettaɣen akken ciṭuḥ, yettaɣ toujours ciṭuḥ. Wagi qqaren-as l'équitable. L'équitable. Alors que d l'équité i d lɛali. Acuɣer d l'équité i d lɛali? L'équité, ça veut dire win i yettaɣen aṭas, ad s-rnuɣ ciṭuḥ, win i yettaɣen ciṭuḥ, ad s-rnuɣ aṭas. D tagi tettqellibemt kenwi. D tagi. Tixxremt i lehdur-nni, tameṭṭut tettwawet. Non, nekkini, je veux souligner ɣef wacu d-ssawleɣ, ssawleɣ-d, nniɣ-d la tlawin yettwaḥqer, parce que j'avais des sujets dagi, ɣef tmeṭṭut-agi, si tmurt i d-tusa, 8 snin i tt-iḥqer wergaz-is, ittekkes-as iṣurdiyen, yettarra iṣurdiyen fell-as, ur teẓri ara. Donc, je conseille tilawin yeɣran ad ruḥent berkat ad ɣrent, c'est pas trop tard. Ad markit, ad ɣret, ma meqqret, di leɛmer truḥ ad tɣer, ad tissin ad d-tawi lḥeqq-is. Parce que ma mačči la censure, ma mačči l'écrivain public, is yuran tabrat ur tessin ara. Donc, 8 ans, yettḥeqqar wergaz, yettuc iṣurdiyen, yettawi-tt ar tmurt ad d-tuɣal, chaque taṛuma tettawi-tt tettarra, ixdem-as lekwaɣeḍ, tettawi-tt tettarra ar tmurt ad d-tuɣal, ur teẓra ara. Donc, c'est leḥqara tagi. Quand même, d argaz i tt-iḥeqren. D'accord, d argaz i tt-iḥeqren, mais d argaz i s-d-ifkan le droit. Amek akka, acu le droit i s-ifkan? La loi, la loi, wi tt-id-ixedmen d argaz. Ṣafi argaz-nni akken tt-iḥeqren, tettuḍ, tɣummeḍ. Toujours ilaq argaz. Oh, a Fati, oh, a Fati. Llan irgazen iḥeqren tilawin i d-nenna. Fati, ur d-qqar ara ayen ur d-nniɣ ara, ur d-nniɣ ara. Ur ilaq ara. Bah oui. Non, qqar ayen ur d-nniɣ ara. Non, non, iḥqer-itt wergaz, mais argaz i d-ixedmen la loi, yefka-yas lḥeqq i tmeṭṭut-nni i yeqqar akken wergaz-nni. Est-ce que tura lɛibad merra kif kif-iten? Ur kif kif ara. Est-ce que lxalat merra kif kif? Ur kif kif ara. Est-ce que irgazen merra kif kif? Ur kif kif ara. Et donc, ass-agi-nni, iḥqer-itt wergaz, mi d argaz nniḍen i s-d-ifkan lḥeqq-is i tmeṭṭut-nni. L'assistante sociale-nni yezmer lḥal d argaz akk iya, i s-d-ifkan tameṭṭut. Tameṭṭut. Ccaf-is d argaz. Ccaf-is d argaz. Ccaf tmeṭṭut-nni d argaz. Un dernier mot, smeḥt-aɣ kan, yeɛni, un dernier mot, a Fati. Ouais. Parce que tu es 23h30. Donc, voilà, on a passé un bon moment, nenna-d d acu nettxemmim, kul yenna-d, c'est la liberté d'expression, s-qqaren tagi ad d-nini, kul yettxemmim acu ad d-yini acu yettxemmim. Ulac ma neḍlem, smeḥt-aneɣ, voilà. Nenna-d d acu ilaqen ara aɣ-tsemḥem d aya. Aha, tenna-yam, tenna-yam, tarewla, tarewla. Tenna-yam, ṣafi, d argaz double face. Tarewla, même lxalat llant double face, tɛerfeḍ. Akken, aha, combat contre, non, non, la femme contre l'homme. Non, non, ḥess-iyi-d, Fati, ad m-d-fkeɣ wagi, c'est un bon conseil. Xaṭi, wagi ad m-t-id-fkeɣ, c'est un bon conseil. Mecka truḥeḍ ad d-tawiḍ lḥeqq-im, jamais ad teqqareḍ wihin, la faute n wihin, la faute n wihin. Qqar toujours, nruḥ-d kan, malik ara ɣ-d-tefkem. Xaṭer tura ma teqqareḍ argaz double face, neɣ tameṭṭut double face, lɛebd i yellan sensible neɣ susceptible, ad iḥuss iman-is netta. Amin, ṣafi, truḥeḍ ad m-d-tefkeɣ lḥeqq-im, tettnaɛireḍ-iyi. Ruḥ ihi, d ayen ihi. Tfehmeḍ-iyi-d, c'est ça. Lxalat la plupart i yettruḥun, ass-agi ttdemandent les droits-nsent, qqarent d irgazen, d irgazen, d irgazen. Eǧǧet irgazen de côté, parce que llan irgazen lɛali, llan irgazen n diri. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, ad k-t-id-iniɣ, juste a Fati, tenniḍ-iyi-d le dernier mot-inem, neɣ mazal? C'est bon, nniɣ-d. D'accord. Nekk ad d-iniɣ ihi mon dernier mot. Dernier, mon dernier mot. Tameṭṭut teḥwaǧ snat leḥwayeǧ. Ur teḥwaǧ ara ni les droits, ur teḥwaǧ ara rien du tout. Teḥwaǧ ad tt-iḥemmel wergaz-is, neɣ baba-s, neɣ gma-s, neɣ win i ɣ-txeddem. Teḥwaǧ ad tt-irrispikti wergaz-is, neɣ baba-s, neɣ gma-s. C'est tout ce qu'elle a besoin. Ma yella ass-agi iḥemmel-itt wergaz-is, ad tt-yeǧǧ ad texdem ayen tebɣa. Ma yella ass-agi yettqadar-itt wergaz-is, ad tt-yeǧǧ ad texdem ayen tebɣa. Ur tettdemandi ara même pas les droits-ines. Tfehmem-iyi-d? Donc, d acu ara tdemandimt ass-a? Demandimt le respect et l'amour, l'amitié d wergaz. C'est tout. Ad twalimt belli tameṭṭut ad tettɛic au top du top. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est comme ça. Argaz, ma iḥemmel tameṭṭut-is, ad tt-yeǧǧ ad texdem ayen tebɣa. Argaz, ma yettqadar tameṭṭut-is, ad s-yefk confiance anda truḥ. Ha-tt-ah les droits de la femme. La femme doit demander ces deux choses-là. La femme aussi, bac ad d-tawi lḥeqq-is anda nniḍen, ilaq ad tili teddukel d tmeṭṭut nniḍen. Tura ma yella nehder-d f tmurt n Leqbayel-nneɣ, mi ara ṭṭalay di Facebook, ayen i xeddment s unaɛel n way gar-asent, labud i tidak i yettmyenɛalen akken n way gar-asent, llant teqcicin nniḍen i yettnezzihen, tout ça, d acu ara ḥefḍent? Ad ḥefḍent nneɛlat, ad ḥefḍent tismin, ad ḥefḍent aya. Tfehmem-iyi-d? Donc, aseggas-agi wen-d-heddreɣ f l'éducation n dderya. Imawlan, d ayen ara fken i dderya-nsen, ara sen-d-rren dderya-nsen. Tameṭṭut ass-agi, ma yella tṛebba mmi-s s leqder akked lḥerma, ad d-ikker, ad iqader tameṭṭut-is, u ad tt-iḥemmel. Donc, d acu i tebɣa tmeṭṭut? Tebɣa ad tt-iḥemmel wergaz-is, u ad tt-iqader. Tameṭṭut ilaq ad tṛebbi arraw-is, u ad sen-tesseḥfeḍ d acu d leqder, d acu d leḥmala n wiyaḍ. Ha-tt-a d acu ara wen-d-iniɣ, a wladi, ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz. Tenna-yak, yeɛni, voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, nekkni azekka d ixeddamen. et à la prochaine. Merci beaucoup a Fati. Merci beaucoup i wid i d-inezzhen. Merci beaucoup i wid i yepartajin. Merci beaucoup, beaucoup, beaucoup i wid i d-ifkan ṛṛay-nsen. Malheureusement, ur zmireɣ ad tebɛeɣ parce que c'est un sujet qui est vraiment très, très important. Ilaq ad tebɛeɣ d acu i d-teqqar tmeṭṭut neɣ d acu i d-yeqqar wergaz-nni. Xaṭer ma yella ɣɣareɣ, ur zmireɣ ara ad s-d-ripundiɣ. Ma d agla tufam-iyi-d uɛreɣ mliḥ, mliḥ, c'est normal. Axaṭer tameṭṭut azekka, mecka truḥ ad teṭṭumundi, mačči les droits, ad tdemandi des lois, des lois ara s-ddun daxel, amek i s-qqaren, di le gouvernement, i ixedmen des lois, anida ils vont pas, ur tt-id-ttaken ara akka, s-ini kan efk-iyi-d kan, efk-iyi-d. Il y a un débat. Donc, akken i wen-d-heddreɣ akka nekkini, ara wen-d-hedren nutni. Ce qui veut dire, bac ad txedmem une loi, ilaq ad ttwaqenɛen. Ma d agla truḥem tqenɛem lɛebd, ad wen-yini d'accord, la loi-agi ad tt-nexdem, ad tt-nexdem, amek i s-qqaren, aɛreq akk ismiren amek i d-txeddem akken tura. Tfehmem-iyi-d? Donc, ma d agla argaz ur yettwaqenɛ ara, ad k-yini ffɣet-iyi akkin, et ça s'arrête là. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, tameṭṭut ilaq ad tẓer d acu iwumi qqaren les droits. Uqbel ad d-tawi les droits, les droits, c'est une parole, d la parole, la droit. Tameṭṭut, c'est la parole. Ad truḥ tmeṭṭut d wergaz ar le juge, ad s-yini, le juge-nni, ad s-yini tameṭṭut-nni, ikkat-iyi wergaz-iw, argaz-is, ad s-yini, le juge-nni, ad s-yini wergaz-is, la prochaine fois, ad tewteḍ akken kra lḥebs, ad s-yini, aḥqabar dayen, aḥqabar ma ɛawed ad tt-wteɣ. Ad yaweḍ axxam ad as-yernu. Parce que, voilà, ad yugad mi ad tt-iwet daɣen ar da, parce que d awal i d-yenna le juge. Ur d-yeffiɣ ara une note anida ma yettuc-itt ad ikcem lḥebs. Yenna-yas ḥader la prochaine fois. Tfehmeḍ-iyi-d? Hatta la différence. Donc, entre le droit tameṭṭut i s-d-yewwi le juge, yenna-yas i wergaz ḥader ad tewteḍ, il y a une différence, ma d agla issufeɣ-as-d une loi, din as-yini ma tewteḍ ad tkecmeḍ lḥebs. Hatta la seule différence entre la loi et le droit. Tfehmem, j'espère du fond du cœur belli tfehmem d acu d la loi, d acu tfehmem le droit. A lxalat, akka d asawen, ur ttruḥemt ara tdemandimt le droit, demandimt des lois. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ihi, tanemmirt a weltma-tneɣ Fati, i tmeṭṭut, tanemmirt i tmeṭṭut-nni d-yulin zgelin, akk Yusef, tanemmirt-nwen kunwi i yepartajin, kunwi i d-iketben, semḥet-iyi ur d awen-d-rriɣ ara, mais ad ɣreɣ akk les commentaires-nwen, je vais essayer de répondre au fur et à mesure, ma zemreɣ. Allez, à la prochaine et bonne nuit. Saḥit. Bonne nuit à tout le monde. Salut. Et ḥadret tettum, partagit, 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 partagit. La loi et le droit. Tanemmirt. Saḥit. Salut.